Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei bieqc taux mbuo nyei hnyouv, weic mbuo duqv hoqc, duqv hiuv, duqv haiz liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Maaih qiex maaih qangx maaih ziangh hoc koi meih nyei hnyouv daaih zipv Ziouv, weic zuqc ih hnoi se njoux en nyei hnoi. Ziouv Yesu se doz benx dauh baamh mienh, ninh ganh laengz daaih weic mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv njoux weic sienx Yesu, longc nzuih-nyiemv longc hnyouv sienx gorngv ninh daic liuz aengx nangh daaih Ziouv duqv njoux. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Ziouv se yie nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Lungh hnoi lungh muonz yie gengh ceng meih. Yie zungv yangh meih nyei njoux en, yie oix baaux nzung ceng Yesu, yie oix gorngv meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi Njoux Ziouv daaih lorz zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv orn-lorqc nyei maengc yaac duqv buangh nyei maengc. Ziouv se yie nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Yie longc yie nyei maengc fu-sux meih. Yie hnoi-hnoi ziangh yie nyei maengc weic diuc mengh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Maanc sic maaih dingc nyei ziangh hoc, maaih ziangh hoc zuotc seix, maaih ziangh hoc bueix seix, maaih ziangh hoc zuangx, maaih ziangh hoc baengc zuoqv. Maaih ziangh hoc daaih, maaih ziangh hoc zuqc zorc longx, maaih ziangh hoc caeqv yaac maaih ceng, maaih ziangh hoc nyiemv yaac maaih jatv, maaih ziangh hoc nzauh maaih cangx hec, maaih ziangh hoc mbuo zuqc qiemx, maaih ziangh hoc mbuo maiv haih qiemx, maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc lorz, maaih ziangh hoc mbuo muoc dingc laaih, maaih ziangh hoc mbuo haih siouc, maaih ziangh hoc mbuo yaac zuqc buangh. Maaih ziangh hoc benx maaih ziangh hoc zuqc lunx, maaih ziangh hoc sekv maaih gorngv waac, maaih ziangh hoc zuqc hnaangx, maaih ziangh hoc yaac nzorngv, maaih ziangh hoc mborqv jaax yaac maaih taaih baengc. Laauh lui zoux nyei gong maiv duqv haaix nyungc longx, baamh mienh mouz laanh maaih gong zoux. Ziouv bun nyungc-nyungc maaih zunh Ziouv Tin-Hungh zorqv yietc liuz nyei jauv, hietv jienv baamh mienh nyei hnyouv. Baamh mienh gengh maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh zoux nyei yietc liuz yiem. Ih zanc maaih nyei zungv maaih jiex, ih zanc cuotv zungv cuotv jiex, nyungc-nyungc maaih dingc nyei zunh Ziouv. Ziouv bun nyungc-nyungc maaih zunh Ziouv Tin-Hungh zorqv yietc liuz nyei jauv, hietv jienv baamh mienh nyei hnyouv. Baamh mienh gengh maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh zoux nyei yietc liuz yiem. Ih zanc maaih nyei zungv maaih jiex, ih zanc cuotv zungv cuotv jiex, nyungc-nyungc maaih dingc nyei zunh Ziouv. Ziouv Yesu aac, yie baamh zuiz dorngx maengc, kungx zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei Ziouv, meih za'gengh dingc zuiz. Tov Ziouv hnyouv ndaauv maiv dungx gaengh mienh. Tov Ziouv sortv guangc nzengc yie nyei zuiz, fiou nzengc yie nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh yie domh zuiz-mienh, zoux hnyouv ndaauv bun jangx duqv goiv hnyouv, nzuonx daaih sienx Ziouv duqv siang ziangh maengc. Yiem Ziouv Yesu Giduc zoux maaih cing-nzengc, zoux waaic wuov deix mienh maiv dungx ceng ganh zoux nyei orqv sic. Zoux zuiz nyei mienh maiv dungx ki Tin-Hungh, maiv dungx mangc piex Ziouv nyei zien leiz. Zoux orqv sic gorngv benx kuv nyei sic, kuv sic benx orqv sic. Gorngv hmuangx benx njang, gorngv njang benx hmuangx. Tiux im benx ganh, zuiz nyei mienh, gengh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Yie cuotv seix daaih, yie benx domh zuiz-mienh. Yie zieqv duqv yie ganh zoux nyei zuiz. Yie zoux nyei zuiz dorng cing-nzengc nyei Ziouv. Yie nyiemv buangh yie zoux nyei orqv sic. Tov Ziouv korv-lienh buangh zuiz bun yie, Ziouv se ziepc zuoqv nyei. Giduc guangc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Ninh nyei ziangh fiou mbuo cing-nzengc daaih, laengz zingh Tin-Hungh korv-lienh zuiz-mienh, korv-lienh yie dongh zuiz-mienh. Ndie maaih mienh duqv haiz kuv fienx Ziouv nyei en bun taux dauh dauh. Yesu Giduc doz benx baamh mienh cuotv seix bun mienh duqv njoux. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn, Yesu, daaih zuov mbuo zuiz-mienh nzuonx, weic bun mbuo caux zaangc Diex horpc hnyouv ziouc haih duqv maaih baengh orn. Kuv fienx, kuv fienx, lungh ndiev mienh haih duqv njoux, weic Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Ziouv zien-zien hnangv naaiv gorngv, haaix dauh maaih sienx Yesu, Tin-Hungh zuqc oix dingc ninh nyei zuiz weic ninh maaih zipv Yesu. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Giduc siex jienv ninh ganh nyei maengc weic bun mbuo haih duqv njoux. Kuv fienx, kuv fienx, lungh ndiev mienh haih duqv njoux, weic Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Sienx liuz Yesu Giduc nyei mienh oix zuqc ei jienv Ging-Sou, maiv dungx zoux bun mienh daanh kuv fienx weic Yesu daaih bun mbuo. Kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Kuv fienx biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix bun mbuo caux ninh horpc hnyouv. Kuv fienx, kuv fienx, lungh ndiev mienh haih duqv njoux, weic Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh aac, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, hnamv mienh jiez gorn setv mueiz nyei Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh meih bun norm hnoi yie mbuo daaih juangc jienv duqv buoqc zaangc ceng meih. Naaiv a'hneiv haic bun taux yie mbuo nyei maengc, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Dongh naaiv yie mbuo duqv juangc jienv ceng meih naaic se horpc gau, horpc haic nyei. Ziouv aac, maaih deix ninh mbuo yaac mv jangx zuqc norm hnoi haih longc norm hnoi daaih longc jienv ceng Ziouv, tov Ziouv ganh guangc ninh mbuo zuiz. Yie mbuo yaac zungv zuiz-mienh fih hnangv nyei. Ziouv aac, yie mbuo mouz dauh mienh zuiz-mienh nzengc, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Ziouv ganh nyei Singx Lingh zoux gong yie mbuo nyei maengc bun yie mbuo haih buatc longc jienv nyei. Yie mbuo nyei maengc weic benx nqa'haav laai setv mueiz nyei ziangh hoc, ziangh hoc gengh nangv haic. Ziouv bun yie mbuo haih longc jienv yie mbuo maengc daaih weic Ziouv nyei mengh, bun Ziouv nyei mengh duqv njang-laangc, bun baamh gen mienh yaac hiuv duqv Ziouv, zieqv duqv Ziouv. Dongh Ziouv aac, dongh wuov ninh mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh wuov deix, Ziouv ganh nyei Singx Lingh zoux gong ninh mbuo nyei maengc. Haaix dauh oix sienx Ziouv, Ziouv nyei kuv fienx bieqc taux ninh mbuo nyei m'normh, bun ninh mbuo haih zipv Ziouv daaih zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv oc. Yaac Ziouv tengx jienv bun yie naaiv lungh ndiev yie buatc taux sienx Ziouv nyei mienh camv gau yie naaiv baamh gen, Ziouv aac. Norm ziangh hoc naaiv mv gunv yie haaix norm deic-bung ninh mbuo mau njiec sienx Ziouv, Ziouv, yie mbuo mv hiuv duqv haaix nor haih zoux duqv nyungc zeiv longx daaih aengx bun ninh mbuo haih jorm hnyouv daaih lorz Ziouv. Cuotv liuz Ziouv nyei Singx Lingh njaaux ninh mbuo, fingv ninh mbuo lingh wuonh nyie hnangv. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv Yesu, tov meih nyei Singx Lingh fingv ninh mbuo lingh wuonh nyie daaih bun ninh mbuo gan longx meih, weic zuqc naaiv baamh gen naaiv haih jiex nyei. Meih yietc liuz mv haih jiex, meih ziangh jienv nyei Ziouv, bun yie mbuo nyei maengc, bun mouz dauh mienh nyei maengc oix zuqc maaih meih caux meih ziangh jienv nyungc oc. Ziouv aac, yie mbuo tov juix deix mau nyei mienh, dongh sienx Ziouv nyei mienh naaiv camv gau mau naaiv. Maaih deix ninh mbuo nyei hnyouv ninh mbuo za'gengh mau njiec yiem jiu-baang nyei jauv, ninh mbuo mv buatc taux jiu-baang naaiv longc jienv. Jiu-baang naaiv se longc jienv haic weic zuqc Ziouv Yesu meih liepc jiu-baang hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex Saadaan, hingh jiex nyungc yiem naaiv baamh gen nyei. Ziouv Yesu aac, meih ganh nyei lingh wuonh, meih ganh fingv ninh mbuo lingh wuonh, meih Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo maengc, yiem ninh mbuo nyei lingh wuonh, bun ninh mbuo haih zieqv duqv oc. Yie mbuo juix deix yietc zungv mau nyei mienh. Ziouv aac, jangx taux maaih zeqc maaih naanc nyei mienh yiem naaiv baamh gen, norm jiu-baang yaac maaih dongh deix maaih zeqc maaih naanc nyei mienh. Ziouv ganh nyei qaqv oc, tengx jienv bun ninh mbuo, dongh ninh mbuo zuqc nyei baengc yiem ninh mbuo nyei sin nyei. Ziouv aac, Ziouv ganh nyei qaqv haih tengx ninh mbuo haih longx daaih, bun ninh mbuo haih longc ninh mbuo nyei ziangh hoc, ninh mbuo maengc daaih weic fu-sux Ziouv. Yaac Ziouv aac, tengx jienv oc, bun dongh wuov ninh mbuo nyei lingh wuonh jaic nyei mienh, bun ninh mbuo yaac haih zieqv duqv, bun ninh mbuo haih fingv nyie daaih gan longx Ziouv. Norm ziangh hoc naaiv benx dongh wuov orqv nyei ziangh hoc, bun dongh wuov baamh gen mienh kungx zunc naaiv baamh gen hnangv. Ninh mbuo mv longc ninh mbuo nyei ziangh hoc daaih lorz Ziouv, mv baac Ziouv ganh njaaux ninh mbuo, fingv ninh mbuo nyie daaih bun ninh mbuo gan longx Ziouv hnangv oc. Hnangv nor Ziouv aac, yie mbuo jiu-baang doic maaih camv nyei, yie mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc. Ziouv ganh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mouz dauh nyei maengc. Ziouv ganh tengx jienv bun ninh mbuo dongh qiemx zuqc nyei, ninh mbuo mv tov taux, Ziouv ganh korv-lienh tipv bun ninh mbuo. Ninh mbuo tov taux Ziouv zorx jaax tipv bun. Yaac yie jangx taux naaiv dauh gux kuon mbuo, ninh mbuo hmuangv doic maaih dorngx kuonx hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo mv haih tengx ninh mbuo oc. Ziouv ganh korv-lienh ninh mbuo, dongh ninh mbuo buangh nyei norm ziangh hoc ninh mbuo ndortv naanc nyei ziangh hoc, Ziouv liepc ninh mbuo jiez sin, bun ninh mbuo hmuangv doic haih zieqv duqv Ziouv, yaac bun ninh mbuo sienx longx Ziouv, bun ninh mbuo haih gan Ziouv oc. Ziouv aac, hnangv nor Ziouv, ih hnoi yie mbuo yaac juangc jienv mingh muangx Ziouv kuv fienx. Ziouv ganh nyei qaqv tengx jienv bun Ziouv kuv fienx gormx naaiv lungh ndiev, yaac tengx jienv bun mbuo jiu-baang doic yie mbuo duqv hoqc duqv haiz nyei dorh daaih longc yie mbuo maengc, bun yie mbuo yiem fatv Ziouv. Yie mbuo juix Ziouv nyei bou yaac sing bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv, bun Ziouv zoux ninh fin-saeng dorh jienv ninh, bun ninh ih hnoi taan nyei kuv fienx daaih njaaux taux yie mbuo jiu-baang doic, yaac njaaux taux naaiv lungh ndiev bun mienh hiuv duqv Ziouv kuv fienx oc. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo tov yiem Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Gorngv zien yiem gorngv-baeqc lungh ndiev. Sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo gorngv zien orqc, yiem naaiv gorngv-baeqc nyei lungh ndiev. Se gorngv maaih Ging-Sou deix mbuo juangc jienv koi orqc, gorngv zien yiem gorngv-baeqc nyei lungh ndiev. Da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc, Ko^lo^si Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc, Yaagorpc Sou da'faam zaang da'nyeic yiemc, Matv^taai Sou 12 zaang 36 mingh taux 37. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi mbuo Ging-Sou daaih. Mv baac se gorngv mbuo nyei m'zing laic nyei wuov deix orqc, mbuo mangc jienv guaax fangx linh duqv nyei. Deix baav fangx linh nzaangc faix mbuo mangc mv buatc nor, koi mbuo Ging-Sou daaih mangc duqv nyei. Bide orqc, gorngv yiem Da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc ninh hnangv nor gorngv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh oix yiem seix zaangc duqv orn-lorqc, yaac oix duqv longx nyei hnoi, wuov dauh oix zuqc gunv jienv mbietc, maiv dungx gorngv waac doqc, yaac oix zuqc gunv jienv nzuih, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Baulo ninh gorngv yiem Ko^lo^si Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc gorngv waac kuh muangx yungz mienh, hnangv an nzauv bun ga'naaiv maaih mueix nor, weic bun meih mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor dau duqv horpc dauh dauh mienh naaic nyei waac. Yaagorpc ninh hnangv nor gorngv orqc, Yaagorpc gorngv yiem Yaagorpc Sou da'faam zaang da'nyeic yiemc gorngv, mbuo dauh dauh zoux dorngc camv nyungc nyei. Haaix dauh yietc liuz maiv gorngv dorngc haaix nyungc, wuov dauh se dunh yunh nyei mienh, haih gunv duqv nzengc ninh ganh nyei sin. Mbuo hiuv duqv nyei orqc, mbuo mv dunh yunh hnangv nor maaih ziangh hoc mbuo gorngv dorngc nyei. Yesu ganh gorngv orqc, naaiv yiem Matv^taai Sou 12 zaang 36 mingh taux 37 yiemc, yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz wuov hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei joux-joux henh waac, gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh oix longc meih ganh nyei waac dingc meih maaih zuiz fai maiv maaih zuiz. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo daaih mangc muonc deix orqc. Mbuo buatc Ging-Sou camv nyei orqc, hnangv Singx Nzung Sou 19 zaang 14 yiemc ninh gorngv nor, naaiv benx daux gaux nyei waac hnangv nor. Singx Nzung Sou 19 zaang 14 yiemc gorngv, O Ziouv aac, meih zoux yie nyei la'bieiv yaac zoux zuoqc yie wuov dauh. Tov bun yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac caux yie yiem hnyouv hnamv nyei jauv ziux meih mangc zoux duqv horpc. Mbuo nyei daux gaux waac yaac fih hnangv nyei, Ziouv aac, meih maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi yietc liuz. Meih nyei waac mv goiv yienc, yie mbuo haih kaux duqv wuonv weic zuqc meih mv goiv yienc, meih nyei waac mv goiv yienc. Meih zeix yie mbuo daaih, yie mbuo zoux zuiz-mienh, yie mbuo leih go Ziouv, meih yaac korv-lienh yie mbuo, Ziouv aac. Mv daan hnangv, meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo, Zaangc Diex, longc meih nyei Dorn, Yesu Giduc, jaaix jiex nyei nziaamv zuoqc, maaiz, nzaaux, fioux yie nzuonx daaih. Yesu zuqc daic bun yie mbuo duqv ziangh. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo haih ziangh weic meih. Tov Ziouv bun sienx meih nyei mienh gorngv zien nyei waac yiem naaiv gorngv-baeqc nyei lungh ndiev, bun yie mbuo nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac caux yie mbuo hnyouv hnamv nyei jauv ziux meih mangc, ziux meih mangc haih zoux duqv horpc meih nyei hnyouv, Ziouv aac. Meih nyei za'eix mv daan gorngv horpc meih nyei hnyouv, horpc meih za'eix, mv baac horpc meih nyei waac, doix-diuc meih nyei waac Ging-Sou. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng, longc Ziouv nyei waac Ging-Sou njaaux yie mbuo. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo zoux dorngc, longc Ziouv nyei waac hemx yie mbuo. Se gorngv yie mbuo zoux duqv horpc nyei wuov deix, Zaangc Diex, longc Ziouv nyei waac orn yie mbuo nyei hnyouv. Zaangc Diex, deix baav yie mbuo mingh pien, mv gunv mingh pien zaaix pien mbiaauc, tov Ziouv longc Ziouv nyei waac zorc yie mbuo zoux dorngc nyei dorngx, bun yie mbuo sienx Yesu nyei mienh, Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih hnyouv haih ngorc zien leiz. Maaih hnyouv mv daan gorngv ngorc zien leiz, mv baac maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei waac, maaih hnyouv oix ziangh ei jienv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, tov Ziouv longc Ziouv nyei bou doqc Ziouv nyei waac ih hnoi, Zaangc Diex, bun yie mv pienx yaac mv pien, bun Singx Lingh zoux fin-saeng dorh ninh mbuo haiz yiem ninh mbuo m'normh njiec taux ninh mbuo nyei hnyouv daaih, bun ninh mbuo gengh haih duqv zipv Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv zieqv duqv Ziouv nyei waac, zipv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac mingh ziangh jienv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv baac mv gunv gorngv ninh mbuo mingh haaix, Zaangc Diex, bun ninh mbuo gengh haih ziux yiez fei fangv. Lungh muonz zanc bueix njormh, bun ninh mbuo jangx taux Ziouv nyei waac. Lungh hnoi zanc niouv jienv cie mingh haaix ndau, bun ninh mbuo jangx taux Ziouv nyei waac. Haaix zanc ninh mbuo hitv kuonx nyei hnangv dorngx, bun ninh mbuo jangx taux Ziouv nyei waac. Bun Ziouv nyei waac zanc-zanc yiem ninh mbuo nza'hmien, bun ninh mbuo ziangh zanc-zanc yiem Ziouv nyei nza'hmien, Zaangc Diex. Weic naaiv yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Hnoi-hnoi, hnoi-hnoi mbuo zuqc mienv, mbuo zuqc mienh gorngv-baeqc nduov mbuo. Hnoi-hnoi naaic hnangv nor, mbuo zuqc mienv, zuqc mienh gorngv-baeqc nduov ninh mbuo. Maiv gunv hungh jaa jien fouv orqc. Mbuo buatc hungh jaa jien fouv mv caamx gorngv camv nyei nduov mbuo orqc, gorngv taux baengc nyei jauv. Hnangv nyungc zeiv baqv ndie orqc, ninh mbuo gorngv, O, meih baqv liuz nyungc ndie mv butv baengc. Mienh baqv liuz butv baengc. Baqv liuz nyungc ndie butv baengc mv kouv. Mienh baqv liuz butv baengc kouv. Mbuo buatc taux, o, buang jienv nzuih, baengc mv jiex doic. Buang yietc koiv mv gaux, buang i koiv orqc maaih deix. Sorng haaix tengx duqv nor buang buo koiv duqv nyei orqc, buang gau ganh zungv tauv qiex mv cuotv aqv. Laaix naaic zungv benx baengc. Mbuo hnoi-hnoi zuqc mienh nduov, zuqc hungh jaa jien fouv nduov mbuo. Mv daan hnangv, mbuo yaac zuqc maaiz maaic saeng-eix nyei mienh nduov mbuo, maaiz ninh mbuo nyei ga'naaiv. Yie mv zuqc gorngv orqc, zorngv mbuo mangc taux jaa-sic nor, meih oix jaic hopv nyungc ndie duqv mi'aqv. Zien-zien oix jaic zuqc nyanc gauh zoqc deix, sorngx deix qaqv, mbuo hiuv duqv naaic nyei orqc. Mv baac laaix duqv hopv nyungc liuz, maaih lengc jeiv ndie bun mbuo jaic. Meih oix longx hnangv nor zoux duqv mi'aqv, oix hmien baeqc nzaatv nyungc ndie duqv mi'aqv. Mbuo maaih ziex nyungc hnoi-hnoi zuqc saeng-eix nyei mienh maaiz nduov mbuo. Haaix nyungc baac zoux gau orqc, wuov ndau miev mienh daaih heuc mbuo maaic benx ndie mi'aqv. Yie gorngv mbuox mbuo, yiem yie mbuo deic-bung naaic, yiem yie mbuo laangz naaic, zinh ndaangc maaih nyungc miev nor orqc, jiex ndau orqc, meih kuatv zuqc ninh mbuo, ninh mbuo heuc fanh tiuv yuoqc nor, camv gorx yie mbuo laangz naaic, jiex ndau kuatv zuqc nor nyauv nyauv nyei nor, mbuo buatc mienh zoux deix haaix nyungc buatc mienv mienv nyei mienh nor, mbuo gorngv naaic mbuo naaic hnangv fanh tiuv yuoqc nor, mbuo hnangv nor dorh daaih beiv orqc. Yie mbuo laangz naaic mienh pitv guangc, ih zanc mienh dorh daaih maaic, waqc mienh nduov daaih maaic benx ndie mi'aqv. Hnoi-hnoi zuqc mienh zoux saeng-eix ndiev. Yie oix maaic ga'naaiv haaix nyungc yie gorngv daaih benx ndie nor gorngv mienh daaih sienx nzengc mi'aqv. Yie gorngv nyei eix leiz naaic, hnoi-hnoi oc, mbuo zuqc mienv, zuqc mienh gorngv-baeqc nduov mbuo. Mv gunv hungh jaa fai zoux saeng-eix nyei mienh fai oc, nzunc baav mbuo ganh zungv gorngv-baeqc nduov mbuo ganh. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv-baeqc gorx oc, liuz ninh mbuo ganh sienx ninh mbuo ganh gorngv-baeqc nyei waac. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, kungx yiem Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv duqv zien. Kungx zien wuov dauh Tin-Hungh gorngv zien nyei waac. Kungx Ziouv nyei waac oc, mv goiv yienc mv tiuv. Kungx Ziouv nyei waac haih hiuv duqv zien oc. Mbuo buatc taux mv daan naaic gorngv zien yiem gorngv-baeqc lungh ndiev naaic, mbuo zuqc gorngv ei Ziouv gorngv nyei waac. Weic zuqc Ziouv nyei waac zien oc, Ziouv se zien. Mbuo gorngv ei jienv Ziouv, mbuo se gorngv zien. Mv zeiz nor mbuo oc, m'daaih hnangv baamh gen nor, mienh camv gorngv-baeqc, ninh mbuo daaih gorngv-baeqc. Weic mbuo yiem orqv nyei lungh ndiev, zuiz nyei lungh ndiev, cingx buangv nzengc gorngv-baeqc nyei jauv, gorngv-baeqc nyei sic, gorngv-baeqc nyei waac. Oc, sienx Yesu mienh, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc ei jienv sienx fim ziangh, zuqc ei jienv sienx fim zoux. Hnangv da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'cietv yiemc gorngv, mbuo yiem naaiv seix zaangc kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mbuo mangc duqv buatc nyei. Sienx fim bun mbuo ziangh ei Ziouv nyei waac. Ziangh ei Ziouv nyei waac, Ziouv nyei za'eix, mv gunv gorngv mienv hnangv haaix nor lorz qangx daaih nduov mbuo, mv gunv gorngv mienh hnangv haaix nor lorz qangx daaih nduov mbuo, mbuo haih ziangh haih zoux bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Maiv gunv ih zanc mbuo buangh haaix nyungc oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, weic Yesu oc, weic Yesu mienh oc, mbuo maaih Ziouv nyei waac. Mbuo mv zuqc mienv, mv zuqc mienh gorngv-baeqc nduov se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei waac, mv hiuv duqv zien nor, mienh gorngv jaav nyei mbuo yaac sienx. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv zien nor, mbuo mv zuqc mienh gorngv jaav nduov mbuo. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, benx gorngv zien nyei mienh yiem gorngv-baeqc nyei lungh ndiev. Naaiv yietc nyungc biuv bun mbuo taux sienx Yesu mienh hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gorngv zien nyei mienh yiem gorngv-baeqc lungh ndiev. Mv gunv gorngv gorngv zien nyei sic maaih mienh camv oix muangx. Gorngv zien nyei sic maaih mienh camv mv zipv. Gorngv zien nyei sic maaih mienh camv mv a'hneiv. Mbuo gorngv dongh Ziouv nyei waac gorngv nyei. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor oc. Se gorngv mbuo kungx muangx mienh gorngv-baeqc, yiem naaiv seix zaangc naaiv, se gorngv mbuo kungx muangx mienh gorngv-baeqc, zoux douc ziouc mv hiuv duqv haaix nyungc zien mi'aqv. Weic naaiv mbuo buatc taux mbuo haiz mienh gorngv oc, Tin-Hungh nyei waac nduov mengh, mv baac mbuo zungv mv muangx Tin-Hungh waac. Mv baac ga'hlen nyei mienh zungv mv maaih haaix nyungc hieh soux nyei waac gorngv daaih mbuo corc sienx. Ih jaax hnoi mbuo buatc naaic gengh camv gorngv hnangv nor. Se gorngv mbuo kungx muangx zien nyei waac hnangv nor, se gorngv mbuo kungx muangx Tin-Hungh waac nor, Tin-Hungh nyei waac nor, maaih mienh gorngv baeqc nyei jauv, maaih mienh gorngv jaav nyei jauv, maaih mienh gorngv huaangv nyei jauv, mbuo ziouc hiuv duqv, mbuo ziouc zieqv duqv. Yiem mbuo nyei deic-bung oc, mv lauh aengx ninh mbuo ginv jien fouv. Mv lauh ginv jien fouv oc, mbuo haiz ninh mbuo gorngv ziex nyungc gorngv-baeqc nduov mbuo. Se gorngv mbuo ginv dauh jien fouv nor, mangc gaax haaix dauh haih gauh ga'baeqc jiex. Ga'baeqc nduov mienh ginv ninh mbuo. Ginv ninh mbuo, ninh mbuo laengz naaiv laengz wuov, ginv duqv ninh mbuo daaih, ninh mbuo mv ei jienv naaic zoux. Hnoi-hnoi mbuo haih ginv oc, yiem naaiv seix zaangc hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh, hnoi-hnoi mbuo haih ginv mbuo oix muangx nyei haaix nyungc, oix muangx nyei haaix dauh. Muangx dorngc zuqc nduov. Mbuo buatc taux muangx dorngc nyei mbuo zuqc nduov. Naaiv jienv gorngv yiem mbuo muangx, mbuo nyei maengc oc, zien waac, loz-hnoi mbuo mienh waac gorngv wuov oc, loz-hnoi mbuo mienh naaic gorngv doqc mienh oc. Mv baac ninh mbuo gorngv daaih zuqc ninh gorngv, loz-hnoi mienh gorngv zien waac mbuox nyienh, nyienh mv tingx. Jaav waac mbuox nyienh tingx yaac maiv hingh. Zien waac mbuox mienh nor, mienh mv oix muangx, mv baac jaav nyei waac mbuox mienh, mienh muangx mv gaux. Zoux haaix nyungc baamh mienh hnangv nor, mienh gorngv-baeqc, gorngv waac-huv, gorngv ziex nyungc nor, mienh muangx mv gaux, mienh oix sing oix douc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc hnangv nor zoux ganh nyungc, zuqc hnangv nor ziangh ganh nyungc. Meih mbuo hnamv daaih oc, yietc hnoi naaic pou-tong mienh gorngv mbu'ziex joux waac? Yietc hnoi naaic mbuo ganh gorngv mbu'ziex joux waac? Meih gorngv hnangv yie gorngv nor, mbuo mv saauv oc, gorngv mbu'ziex mbuo mv saauv. Mbuo mv saauv gorngv mbuo gorngv mbu'ziex nyungc waac. Mbuo gorngv ndongc haaix camv, maaih deix gorngv gauh camv, maaih deix gorngv gauh zoqc. Mbuo gorngv nyei waac oc, mbu'ziex joux oc baac, za'gengh oc, mbuo hnamv taux nor, yie gorngv nyei waac maaih lamh longc nyei fai? Yie gorngv nyei waac naaic horpc Tin-Hungh nyei fai, ei Tin-Hungh za'eix nyei fai? Yie gorngv nyei waac zien nyei fai? Fai huaangv fai gorngv-baeqc fai oc? Mv baac mbuo hiuv duqv dingc oc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yie mbuox meih mbuo, Yesu gorngv, yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz nyei wuov hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei joux-joux henh waac, fai joux-joux gorngv-baeqc nyei waac, joux-joux jaav nyei waac, joux-joux mv zien nyei waac, henh waac, gorqv-mienh ganh zuqc ndaam-dorng. Meih gorngv nyei meih ganh zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh oix longc meih ganh nyei waac dingc meih nyei zuiz, maaih fai mv maaih, dongh meih gorngv nyei naaic. Se gorngv mbuo hiuv duqv hnangv naaiv nor oc, mbuo faix fim nyei gorngv mbuo nyei waac. Joux-joux henh waac, joux-joux gorngv-baeqc nyei waac, joux-joux mv zien nyei waac, jaav nyei waac, huangv nyei waac, dongh mv zien wuov deix, mbuo oix zuqc ndaam-dorng mbuo gorngv nyei. Ninh longc mbuo gorngv nyei dingc mbuo nyei zuiz nor, mbuo zuqc ndaam-dorng dongh mbuo zoux nyei. Yietc hnoi mienh gengh hnangv yie gorngv nor, mv hiuv duqv gorngv mbuo gorngv waac haaix camv. Mv baac oc, maaih deix mbuo gorngv maaih deix mienh zungv hiuv duqv. Mv baac meih hnamv daaih se gorngv meih gorngv nyei waac meih mv hiuv duqv, mv baac mienh siou jienv oc, siou jienv mbuo nyei phone. Nzunc baav meih caux mienh gorngv waac ninh mbuo siou jienv wuov oc. Hnangv nor mienh daaih bungx nor maaih hnangv nor oc. Hnangv nor mbuo nyei maengc mbuo zuqc ziangh gorngv nzunc nzunc mbuo gorngv nyei, dauh laanh laanh mienh mbuo caux gorngv nyei oc, naaic mienh siou jienv nyei. Nzunc baav mienh gengh hnangv nor siou jienv nyei oc. Mv baac se gorngv mbuo gorngv horpc Tin-Hungh nyei za'eix nyei mienh nor, mv gunv mienh siou yaac mv benx nyungc, weic zuqc mbuo daaih gorngv hnangv nor. Mv gunv dorng zuangx fai mv gunv yiem dorh mienh nza'hmien, mv baac mbuo daaih gorngv hnangv nor. Naaiv gengh jienv nyei, yie hnangv nor gorngv taux mbuo, mbuo mangc taux oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo mangc taux yietc hnoi naaic, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo gorngv mbu'ziex joux waac. Mv baac mbuo yietc nyungc mbuo haih zoux naaic, mbuo haih gunv jienv mbuo nyei nzuih oc, nzuih fai mbietc naaic dongh wuov joux waac. Mbuo baac taux mbuo nyei nzuih, mbuo nyei mbietc, mbietc naaic gengh mau nyei yietc nyungc. Mau nyei nyungc mv baac mbuo haih gorngv-baeqc, mbuo haih gorngv waac-huv, mbuo haih gorngv waac-hoic, mbuo haih gorngv waac-daix. Weic mbuo nyei mbietc naaic faix nyei mau, mv baac mbuo mv faix fim nor, mbuo buatc lungh ndiev mborqv jaax orqc, zoux haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo gorngv waac nyei. Meih gorngv cuoqv yie, yie gorngv cuoqv dangh meih liuz. Meih gorngv mangc aiv yie, yie gorngv mangc aiv meih. Meih mangc daaih yie, mangc daaih meih, deic-bung mborqv jaax mi'aqv. Mv daan gorngv deic-bung hnangv, hmuangv doic yaac fih hnangv nyei. Mv gunv jienv mbietc hnangv nor, meih qiex jiez yie, qiex jiez dangh meih. Meih nauc dangh yie, nauc dangh meih, faix-fiuv sic benx domh sic mi'aqv. Naaiv jienv gorngv mbuo, mbuo gorngv nyei cuotv liuz oc, mbuo mv haih siou nzuonx. Mbuo hiuv duqv nyei. Camv yaac gorngv mbuo qiex jiez ziangh hoc mbuo gorngv cuotv nor, o, qiex jiez gorngv yie hnamv yie gorngv doqc doqc nyei mienh oc. Gorngv liuz daaih qiex fiu mingh oc, mbuo mv haih noic duqv nzuonx, mv haih siou duqv nzuonx. Weic naaiv mbuo zuqc faix fim, mbuo gorngv nyei mbuo mv haih siou duqv nzuonx. Nzunc baav naaic mbuo gorngv nyei naaic gauh mun deix dongh mbuo zoux nyei sic. Naaiv jienv nyei zien nor, zien sic naaic mv zeiz mbietc, mv zeiz nzuih oc. Zien sic naaic mv zeiz mbietc, mv zeiz nzuih, dongh mbuo gorngv nyei naaic. Zien sic naaic mbuo nyei hnyouv, mv baac mv zeiz dongh cui nziaamv norm hnyouv oc. Dongh ndo jiex yiem mbuo nyei nqorngv-famv, ndo jiex mbuo nyei hnyouv naaiv. Yesu hnangv nor gorngv, ninh gorngv, kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih nyei se longx nyei. Mienh waaic mienh nyei hnyouv siou waaic nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih se waaic nyei. Hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc. Se gorngv meih nzuih kungx gorngv oc, gorngv-baeqc, gorngv waac-huv, gorngv jaav, gorngv henh waac, weic zuqc meih nyei hnyouv naaic zaangh buangv dongh nyungc. Meih nyei hnyouv naaic mv gaengh duqv Tin-Hungh fioux, mv gaengh duqv Tin-Hungh nzaaux, mv gaengh duqv Tin-Hungh zorc. Mv baac se gorngv meih duqv Tin-Hungh zorc liuz nyei mienh oc, nor meih mv hnangv naaic. Hnangv nor mbuo mangc muonc daaih oc, gorngv-baeqc nyei lungh ndiev. Mbuo yiem nyei lungh ndiev naaic benx gorngv-baeqc nyei lungh ndiev, mbuo mv zuqc cai taux naaic. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux mbuo nyei nzuih naaic za'gengh maaih qaqv haih zoux ziex nyungc sic, haih longc nzuih gorngv zien, haih longc nzuih gorngv baeqc, gorngv tengx mienh, gorngv hoic mienh. Mbuo nyei nzuih naaic haih zoux ziex nyungc nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv longc nzuih yietc joux waac gorngv oc, haih hoic mienh. Yietc joux waac gorngv haih orn mienh. Yesu gorngv oc, gorngv-baeqc nyei mienh nyei gorn naaic yiem mienv nyei hungh cuotv daaih. Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc. Sorng mbuo zanc-zanc gorngv-baeqc nor, maaih leiz gorngv mbuo nyei Zaangc Diex, mbuo nyei Die naaic mienv nyei hungh. Yesu naaic gorngv, meih mbuo nyei die se mienv nyei hungh. Yesu gorngv mbuox taux Faa^li^si Mienh oc, weic zuqc ninh mbuo gorngv-baeqc nyei mienh. Meih mbuo kungx oix ei jienv meih mbuo nyei die nyei za'eix zoux hnangv. Yiem gorn wuov ninh daaih daix mienh, ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz, weic zuqc yiem ninh ganh maiv maaih zien leiz. Mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh se zien oc. Tin-Hungh se zien leiz. Mienv nyei hungh maiv maaih zien. Ninh gorngv-baeqc weic zuqc ninh ei ninh ganh nyei fiem-fingx m'daaih gorngv-baeqc. Mienv nyei hungh hnangv nor, mienv nyei hungh gorngv-baeqc weic zuqc ei ninh nyei fiem-fingx ninh daaih gorngv-baeqc. Ninh kungx gorngv-baeqc hnangv yaac zoux gorngv-baeqc nyei die. Se gorngv mbuo gorngv-baeqc nor, mienv zoux mbuo nyei die, mv zeiz Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv yie gorngv nor, mbuo zuqc gorngv zien. Sienx Yesu mienh gorngv zien yiem gorngv-baeqc lungh ndiev. Yesu gorngv nyei eix leiz se oc, se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Zaangc Diex, mbuo gorngv zien, mbuo mv gorngv-baeqc. Se gorngv mbuo gorngv-baeqc se mienv zoux mbuo nyei die. Mbuo buatc cing nyei yiem gorn oc, mienv nyei hungh Saadaan zoux gorngv-baeqc nyei gorn. Ninh hnangv nor zoux. Zorngv mbuo doqc Tin Deic Douh Sou da'3 zaang mbuo buatc nyei oc, yie doqc ndaauv deix bun mbuo mangc taux. Mbuo buatc taux ninh hnangv nor zoux. Tin Deic Douh Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'6 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Ziouv Tin-Hungh zeix nyei yietc zungv lomc zaangc ga'naaiv se naang gauh guai jiex. Naang naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, naang mienv oc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mienv longc naang fai mienv bieqc naang fai oc. Mv baac mienv hnangv nor zoux. Tin-Hungh za'gengh gorngv maiv bun meih nyanc yiem wuov naaiv huingx gu'nyuoz nyei haaix nyungc biouv nyei fai? Mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh gorngv mbuox Aa^ndam gorngv, haaix zungv biouv nyanc duqv nzengc naaiv huingx, mv baac mv zungh mv dungx nyanc, weic bun ninh mbuo muangx waac oc. Tin-Hungh nor gorngv jienv mengh nyei, se gorngv ninh mbuo nyanc liuz nor ninh mbuo daic aqv oc. Hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo mi'aqv. Mv baac liemh mienv daaih taux nduov ninh mbuo. Tin-Hungh za'gengh gorngv maiv bun meih mbuo nyanc yiem naaic huingx gu'nyuoz naaic zungh biouv nyei fai? Wuov dauh m'sieqv dorn dau naang, Yiem huingx gu'nyuoz nyei zungv zungh biouv yie mbuo nyanc duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Yiem huingx mbu'ndongx wuov zungh ndiangx nyei biouv cin-maanc maiv dungx nyanc, liemh maiv dungx muoqv. Mbuo buatc lorqc, mv gorngv zien nyei mienh nor, ninh mbuo jaa deix mi'aqv. Tin-Hungh mv gorngv taux naaic, mv baac ninh aengx jaa deix gorngv heuc mv dungx muoqv. Mv zeiz aeqv, meih mbuo zungv zuqc daic aqv. Naang gorngv mbuox wuov dauh sieqv dorn, Meih mbuo maiv daic lorqc. Mbuo buatc gorngv-baeqc oc. Tin-Hungh gorngv daic, naang gorngv-baeqc gorngv mv daic lorqc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv meih mbuo nyanc liuz, meih mbuo haih hnamv duqv tong, meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor. Ninh mbuo oix hnangv Tin-Hungh nor, mienv oix hnangv Tin-Hungh nor oc, zuqc Tin-Hungh zunc cuotv daaih. Mbuo doqc I^saa^yaa Sou 14 zaang oc, mienv gorngv, Yie oix, yie oix, yie oix, yie oix. Ninh oix zueiz Tin-Hungh nyei weic, ninh oix yiem gauh hlang jiex Tin-Hungh, ninh oix bun fin-mienh zaangc ninh. I^saa^yaa Sou 14 zaang. Liuz mienv aengx dorh naaic yietc mouh setv daaih aengx nduov baamh mienh, Meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor, haih hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Wuov dauh m'sieqv dorn mangc buatc, m'zing mangc buatc m'zungh biouv nzueic nyei, daix kuh nyanc nyei. Ninh hnamv daaih se gorngv haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic. Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc aqv, aengx bun deix ninh nyei nqox nyanc. Mbuo buatc taux mienv nyei hungh, gorngv-baeqc nyei gorn, mbuo buatc taux yiem gorn jiex gorn dauh doix mienh zuqc mienv hnangv nor nduov ninh mbuo, gorngv-baeqc nduov ninh mbuo. Tin-Hungh nyei waac doix-doix mienh. Ging-Sou nyei waac mengh nyei, mv goiv yienc. Mv baac mbuo buatc lorqc, yietc caamx yietc doic maaih mienh daaih aaux Tin-Hungh nyei waac daaih mingh nduov mienh, goiv Tin-Hungh nyei waac daaih nduov mienh, zuqc mienv nduov ninh mbuo orqc. Liuz mbuo buatc taux yiem naaiv gorngv-baeqc lungh ndiev naaic, I^saa^yaa ninh hnangv nor gorngv orqc. Yiem I^saa^yaa douc waac ziouc ninh hnangv nor gorngv. I^saa^yaa gorngv taux I^saa^laa^en Mienh ngaengc Ziouv nyei waac, muangx gorngv-baeqc nyei mienh. Hnangv jangx mbuo baaux diuh nzung nor, jangx mbuo baaux diuh nzung mbuo zorqv mv yiemc Ging-Sou fiev daaih. Yiem I^saa^yaa Sou 59 zaang 13 yiemc mingh taux 15 yiemc. Ninh hnangv naaiv gorngv, Yie mbuo ngaengc jienv maiv nyiemc Ziouv. Yie mbuo huin mingh maiv gan yie mbuo nyei Tin-Hungh. Yie mbuo gorngv waac zeix mienh yaac ceux lunc, aengx yiem hnyouv hnamv gorngv cuotv gorngv-baeqc nyei waac. Ninh gorngv, Baengh fim tuix nzuonx nqa'haav, zoux horpc nyei jauv yiem go nyei dorngx, yiem domh zuangx lorz maiv buatc zien leiz. Zingh orqc, ninh gorngv lorz maiv buatc zien leiz, zoux zingx nyei jauv yaac mv duqv bieqc. Yietc deix zien leiz maiv maaih. Haaix dauh guangc orqv sic daaux nzuonx zuqc orqv nyei mienh zoux hoic. I^saa^yaa ninh gorngv orqc, mv deix mienh lorz mv duqv zien leiz, lorz mv duqv mienh gorngv zien nyei mi'aqv. Haaix dauh gorngv-baeqc nzengc mi'aqv. Tin-Hungh paaiv Ye^le^mi douc waac mienh mingh taux Yu^ndaa Fingx, ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Yiem Ye^le^mi Sou da'7 zaang 28 ninh gorngv, Meih ziouc oix zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, Naaiv guoqv mienh maiv muangx Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, nyei waac, yaac maiv ei jienv njaaux nyei jauv zoux. Zien leiz zuqc mietc mi'aqv. Yiem meih mbuo nyei nzuih zien leiz zuqc mietc. Zuqc mietc mi'aqv, zuqc mietc, zuqc mietc mi'aqv. Mbuo mienh waac gorngv ziex nyungc, ninh gorngv maaih leiz gorngv, meih mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc mbuo mv muangx Tin-Hungh waac zien leiz, liuz mbuo mv haih gorngv zien leiz. Mbuo mv haih gorngv zien nyei jauv weic zuqc mbuo mv muangx Tin-Hungh waac zien leiz liuz, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei maengc orqc, mv maaih zien leiz. Zien leiz zuqc mietc mi'aqv. Fai gorngv zien leiz naaic zutc mi'aqv. Yiem mbuo nyei maengc haih gorngv zien leiz weic zuqc mbuo zuotc jienv Yesu nyei waac gorngv, sienx Tin-Hungh mienh. Yesu se zien, ninh nyei waac se zien, mbuo zuotc jienv ninh nyei waac gorngv zien orqc. Corc mbuo mv zuotc ninh nyei waac orqc, mbuo buatc taux hnangv haaix nor, hnangv fingx mienh nor. Ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo mv guoqv mienh, ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac. Ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv ei Tin-Hungh waac liuz, ninh mbuo mv haih gorngv zien nyei jauv. Yiem ninh mbuo nyei nzuih naaic, zien leiz zutc mi'aqv, fai gorngv zuqc mietc mi'aqv. Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv. Naaiv naaic mbuo buatc taux nqaengc nyei hnangv nor. Douc waac mienh orqc, gauh nqaengc jiex, hnangv yie gorngv nor, gauh nqaengc jiex dongh naaiv. Douc waac mienh I^saa^yaa ninh aengx gorngv orqc, ninh gorngv orqc, mv deix gorngv-baeqc mienh ninh mbuo hnangv nor gorngv. Gorngv naaiv mv baac mienh sienx yaac mv deix gorngv-baeqc mienh ninh gorngv, gorngv orqv nyei sic benx kuv sic. Kuv sic benx orqv sic wuov deix, caux gorngv hmuangx benx njang, njang benx hmuangx, im benx gaam, gaam benx im wuov deix zuqc kouv aqv. I^saa^yaa Sou da'5 zaang 20 yiemc. Gorngv-baeqc ndongc naaiv mv baac maaih mienh sienx aqv, gorngv njang benx hmuangx, gorngv im benx gaam, gorngv kuv sic benx waaic sic, waaic sic benx kuv sic. Yiem mbuo deic-bung orqc, mbuo buatc duqv nqaengc nyei. Mbuo buatc duqv nqaengc gorngv orqv nyei sic mienh daaih ceng, waaic jiex nyei sic, gamh nziev jiex nyei sic mienh daaih ceng. Mv baac zuqc nyei sic orqc, mienh gorngv naaic benx hmuangx nyei sic. I^saa^yaa ninh gorngv jienv mengh orqc, maiv maaih haaix norm dorngx buatc duqv cing jiex ndongc ih jaax hnoi. Mv gunv gorngv zinh ndaangc yiem I^saa^yaa nyei ziangh hoc ninh hnangv nor buatc, maaih mienh hnangv nor gorngv-baeqc gorngv orqv nyei sic benx kuv sic. Ndongc naaiv gorngv-baeqc mienh zungv sienx nyei, gorngv kuv sic benx orqv nyei sic, hmuangx benx njang, njang benx hmuangx, im benx gaam, gaam benx im. Mienh corc hnangv nor sienx. Naaiv mbuo buatc taux naaiv yiem mbuo nyei lungh ndiev orqc, mienv mienh gorngv-baeqc nduov mienh camv. Ninh mbuo mv haih samx cuotv. Naaiv eix leiz naaic, zuqc mienh gorngv-baeqc nduov gorngv ninh mbuo, ninh mbuo samx cuotv. Mienh gorngv hmuangx, ninh mbuo gorngv njang, ninh mbuo gorngv naaic hmuangx. Ninh mbuo gorngv naaic daaih hmuangx. Da'hnangv ih jaax hnoi mbuo nor, waaic sic ninh mbuo gorngv naaic benx longx sic mi'aqv, daaih ceng. Mbuo ih jaax zuqc kouv mv daan gorngv orqc, zuqc mienh gorngv-baeqc, mv baac weic mienh muangx gorngv-baeqc nyei waac. Mbuo zuqc kouv naaic hnangv nor, mv daan gorngv mbuo zuqc mienh gorngv-baeqc nduov mbuo, zuqc mienv gorngv-baeqc nduov mbuo, mv baac mbuo muangx gorngv-baeqc nyei jauv. Jienv nyei mbuo nyei maengc orqc, hnangv yie gorngv nor, mbuo haih ginv mbuo muangx haaix dauh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Cong-mengh waac camv gorx gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo muangx gorngv-baeqc fai gorngv gorngv gorngv-baeqc nyei zuiz, mbuo gengh zuqc kouv. Cong-mengh naaic ninh donv taux camv gorngv orqc, heuc mbuo mv duqv gorngv-baeqc. Mv daan hnangv orqc, muangx gorngv-baeqc nyei zuiz ndongc haaix kouv. Gorngv zoux jaav zorng-zengx orqc, gorngv-baeqc naaic hnangv nor. Ninh hnangv nor gorngv, Cong-Mengh Waac 12 zaang 22 gorngv, mienh nyei nzuih gorngv-baeqc, Ziouv gamh nziev haic, mv baac ziepc zuoqv nyei zoux wuov deix ninh a'hneiv. Zoux Tin-Hungh gamh nziev haic gorngv-baeqc nyei jauv. Cong-Mengh Sou 14 zaang 25 yiemc ninh hnangv nor gorngv orqc, zoux zien zorng-zengx nyei mienh njoux mienh nyei maengc, mv baac gorngv-baeqc nyei waac nduov wuov dauh hoic mienh. Cong-Mengh nyei waac mv daan hnangv, 14 zaang da'hmz yiemc gorngv, ziepc zuoqv nyei zorng-zengx mienh maiv gorngv-baeqc, mv baac jaav zorng-zengx tauv qiex hnangv gorngv-baeqc. Maaih deix mbuo gengh haiz nyei orqc, tauv qiex hnangv gengh gorngv-baeqc aqv. Maaih deix mienh zoux gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv naaic zien jaav orqc, buatc mbuo nzunc baac haiz gorngv daaih gorngv gorngv-baeqc, gorngv huaangv, gorngv jaav, buatc ninh mbuo gorngv ga'naaiv mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv zien fai jaav. Deix baav ninh mbuo gorngv zien mbuo zungv sienx mi'aqv. Cong-Mengh Waac 19 zaang da'hmz yiemc gorngv, zoux jaav zorng-zengx nyei mienh simv maiv ndutv zuqc dingc zuiz. Gorngv-baeqc nyei mienh setv mueiz yaac biaux maiv ndutv zuqc dingc zuiz. Zoux nzunc baav mbuo mv zuqc dingc naaiv orqc, mv baac mbuo biaux ndutv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv gorngv-baeqc fai gorngv gorngv dorngc naaiv i nyungc mbuo mangc taux. Yie bun mbuo mangc cing deix nqaengc dorngc. Ging-Sou ninh mengh nyei orqc, mbuo gorngv dorngc mienh fai mbuo baac baac gorngv-baeqc nduov mienh, naaic mv fih hnangv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv jienv oc, Yaakopv ninh gorngv, mbuo dauh dauh zoux dorngc camv nyungc nyei. Haaix dauh yietc liuz maiv gorngv dorngc haaix nyungc, wuov dauh se dunh yunh nyei mienh, haih gunv duqv ninh ganh nyei sin. Oc, Yaakopv Sou da'faam zaang da'nyeic yiemc. Mbuo hiuv duqv mbuo mv dunh yunh. Maaih ziangh hoc mbuo haih gorngv waac dorngc mienh nyei. Gorngv waac dorngc mienh caux baeqc baeqc gorngv baeqc nduov mienh, naaic ganh nyungc haic. Maaih deix oc, naaiv zoux haaix nyungc oc, maaih deix mbuo gorngv dorngc hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc naaic maaih ziangh hoc mbuo gorngv nyei waac dorngc mienh. Maaih deix mbuo mv hiuv duqv nzengc, mbuo mv hiuv duqv nzengc sic mbuo dau dorngc mienh yaac maaih. Deix baav mienh naaic mbuo dauh, mbuo tengx mienh cuotv za'eix, mbuo mv hiuv duqv nzengc sic, mienh yaac mv mbuox nzengc sic mbuo, mbuo tengx cuotv za'eix daaih dorngc yaac maaih nyei. Mbuo hnamv jienv mbuo tengx mienh dorngc yaac maaih nyei. Mbuo mv hnamv ndaangc oc, nzunc baav mbuo mv hnamv ndaangc mbuo gorngv dorngc yaac maaih nyei. Nzunc baav naaic mbuo mv hnamv ndaangc mbuo gorngv dorngc, mbuo gorngv siepv daaih dorngc mienh yaac maaih nyei. Mv baac mv zeiz mbuo baac baac gorngv-baeqc nduov mienh. Dongh mbuo hiuv duqv dorngc nyei, mv zien nyei, mbuo gorngv mbuox mienh, mbuo nduov mienh, mbuo hoic mienh, mbuo baac baac aengx gorngv jienv mingh. Hnangv nyungc zeiv oc, mienh mbuox meih haaix nyungc, meih mv hiuv duqv dingc, meih zaah gaax gengh zeiz hnangv nor nyei nor, meih mv zuqc nzamc mingh. Sorng meih mv hiuv duqv dingc, meih gorngv mbuox mienh hnangv, meih mv hnamv longx oc, meih zuqc faix fim nyei. Mv baac mienh gorngv mbuox meih, meih hiuv duqv naaic dorngc nyei, mv baac meih zuqc aengx nzamc jienv mingh. Naaic gorngv-baeqc nduov dongh naaic oc. Fai meih mv hiuv duqv mienh gorngv, o, mv nyungc ndie tengx duqv meih nyei. Mv nyungc fanh-tiuc yuoqc naaiv tengx duqv meih nyei 100 nyungc, zorc duqv 100 nyungc sin oc. Meih daaih mv hiuv duqv, meih mv zeiz zorc ndie mienh, meih goiv zuotc jienv ninh mbuo gorngv hnangv. Zeiz lorqc, meih gorngv dorngc nyei, mv baac meih mv zeiz baac baac nduov mienh. Mv baac meih hiuv duqv nyungc ndie naaic mv haih tengx duqv meih, hiuv duqv mienh hopv liuz liepc zeiv waaic nzengc aqv oc. Mv baac meih hiuv duqv hnangv nor nyei, meih oix mienh liepc zeiv caux jienv waaic, meih mbuox mienh hopv oc. Liuz zuqc ninh mbuo liepc zeiv waaic nzengc, meih baac baac nduov mienh. Naaic ganh nyungc nyei, mbuo buatc nqaengc nyei ganh nyungc fih hnangv oc. Sou naaic jienv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Naaiv jienv gorngv mbuo gorngv, hnangv yie gorngv nor, yietc hnoi naaic mbuo gorngv ziex nyungc nyei. Jiex daaih norm buoqc zaangc ni oc, se gorngv mbuo hnamv taux mbuo gorngv nyei waac nor, mbuo hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo maaih dauh mienh mbuox mbuo gorngv, O, mbuo jiex daaih norm buoqc zaangc yie ndiux jienv ga'naaiv meih nyei lui oc. Meih mv hiuv duqv mv baac yie bingx jienv siou jienv meih gorngv nyei joux joux waac. Ih hnoi taux naaiv daaih yie bungx bun mienh muangx meih gorngv nyei waac loh. Jiex daaih meih caux haaix dauh gorngv baac bungx nzengc. Nor mbuo maaih deix biaux nzuonx oc. Mbuo gorngv mbuo butv baengc daaih nzuonx aqv nor, mbuo weic zuqc mbuo mv oix taux mbuo ganh gorngv nyei waac aqv. Mv baac mv maaih mienh hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc lorqc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Yesu nyei mienh nor, mbuo sienx Yesu mienh nor, joux joux mbuo gorngv nyei waac, mbuo zuqc ndaam-dorng Tin-Hungh ninh siou jienv nyei. Naaiv jienv gorqv, zuqc daaih zuqc dorngc daaih dorngc, nyungc baav naaic daaih hnangv nor daaih hnangv nor mi'aqv. Hnangv Matv^taai Sou gorngv nor, Yesu gorngv, Yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz nyei hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei joux joux henh mbienx waac, mv zeiz joux baav oc, joux joux jaav nyei waac, gorngv-baeqc nyei waac, gorngv hmuangv nyei waac, gorngv nduov nyei waac, meih ganh zuqc ndaam-dorng. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc gorngv zien nyei waac yiem gorngv-baeqc nyei lungh ndiev. Se gorngv mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac nor, mienh mv oix mv baac oc, naaic daaih zien nyei waac nyei, mbuo mv zuqc ndaam-dorng. Mbuo daaih gorngv mbuox ninh mbuo, sienx Tin-Hungh mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo daaih zuotc jienv naaic hnangv naaiv gorngv. Mbuo ninh zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, sienx Tin-Hungh mienh zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Ging-Sou daaih hnangv naaiv gorngv. Mbuo gorngv zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Ging-Sou daaih hnangv naaiv gorngv, mbuo hnangv naaiv gorngv, mienh mv a'hneiv mbuo daaih hnangv naaiv gorngv. Naaic mbuo gorngv dongh Tin-Hungh gorngv nyei waac, gorngv zien nyei waac. Da'nyeic nyungc oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc gorngv zien yiem gorngv-baeqc nyei lungh ndiev. A'jang mbuo buatc nqaengc nyei oc, gorngv-baeqc lungh ndiev naaic hnangv haaix nor, gorngv-baeqc nyei gorn naaic hnangv haaix nor. Gorngv zien yiem gorngv-baeqc lungh ndiev, gorngv zien yiem gorngv-baeqc lungh ndiev se gorngv Ziouv nyei waac. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac, mv zeiz nor mbuo mv haih gorngv oc. Ziouv nyei waac hnangv haaix nor gorngv, mbuo hnangv wuov nor gorngv. Mbuo mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Yo^han Sou 17 zaang 17 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Tov Die, naaiv Yesu gorngv oc, Tov Die longc meih nyei zien leiz bun ninh mbuo cing-nzengc daaih. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuox taux ninh sai-gorx, tengx ninh sai-gorx mbuo daux gaux, ninh gorngv, Tov Zaangc Diex longc zien leiz, meih nyei Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo cing-nzengc daaih. Meih nyei waac se zien leiz. Yesu hnangv naaiv gorngv oc, Ziouv nyei waac se zien leiz. Se gorngv mbuo oix gorngv zien nyei oc, mbuo zuqc gorngv Ziouv nyei waac. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux mv daan naaiv hnangv, Tin-Hungh se zien wuov dauh Ziouv. Ninh nyei waac se zien leiz. Sienx Yesu mienh oix zuqc gorngv zien, mv dungx gorngv-baeqc. Hnangv nor mbuo zuqc gorngv ei jienv Ziouv nyei waac. E^fe^so Sou 4 zaang 25 yiemc hnangv naaiv gorngv, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc guangc, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Sienx Yesu mienh oc, ninh gorngv taux mbuo sienx Yesu hnangv naaic mbuo zuqc guangc, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Laanh caux laanh gorngv, laanh caux laanh kungx oix zuqc gorngv zien nyei waac hnangv. Weic zuqc mbuo dauh dauh benx Giduc nyei sin yietc nyungc. Mv maaih haaix yiemc Ging-Sou ndongc E^fe^so Sou 4 zaang 25 yiemc mengh jiex. Sienx liuz Yesu nyei mienh, sienx liuz Yesu nyei mienh, mbuo zuqc guangc, mv dungx gorngv-baeqc nduov mienh, weic zuqc mbuo benx norm sin. Mbuo laanh caux laanh oix zuqc gorngv zien nyei waac hnangv. Mbuo hnamv mangc gaax oc, yiem mbuo nyei jiu-baang, yiem naaiv Cross Point jiu-baang nor, mouz laanh mienh gorngv zien nyei waac hnangv, mv maaih haaix dauh gorngv-baeqc. Mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueiz, weic zuqc yiem tin-dorngh naaic, haaix dauh gorngv zien hnangv, mv maaih gorngv-baeqc nyei jauv. Hnangv nor mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueiz yiem naaiv baamh gen, o, norm jiu-baang naaic ziepc zuoqv zingx nyei, haaix dauh gorngv zaqc nyei jauv hnangv, gorngv zien nyei jauv hnangv. Mv daan hnangv, Baulo mbuox Ko^lo^si Sou, yiem Ko^lo^si jiu-baang mienh, Ko^lo^si Sou 3 zaang 9 mingh taux 10 yiemc, Baulo hnangv naaiv gorngv mbuox taux Ko^lo^si Saengv nyei mienh, laanh maiv dungx gorngv-baeqc nduov laanh, weic zuqc meih mbuo guangc, ninh gorngv weic zuqc meih mbuo guangc meih mbuo nyei loz-maengc caux loz-maengc zoux nyei sic. Maaih eix leiz gorngv zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu, mbuo nyei loz-maengc naaic mbuo gorngv-baeqc nduov doic. Gorngv-baeqc nduov doic mbuo mv gaengh sienx Yesu, mv baac mbuo sienx Yesu daaih mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, mbuo duqv siang-maengc. Hnangv naaic oc, mbuo laanh maiv dungx gorngv-baeqc nduov laanh weic zuqc meih mbuo guangc meih mbuo nyei loz-maengc caux loz-maengc zoux nyei sic aengx duqv siang-maengc weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong oc. Liuz weic zuqc Yesu nyei nziaamv, weic zuqc Singx Lingh zoux gong, naaiv nyungc siang-maengc zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh zanc-zanc zeix daaih siang nyei, maiv gunv zuangv ninh, gunv zoux gunv zuangv ninh nyei fangx-zeiv, weic bun meih mbuo haih hiuv duqv nzengc ninh ganh. Mbuo yietc hnoi gauh zuangv deix Yesu, yietc hnoi gauh zuangv deix Yesu, gorngv zien nyei jauv. Mbuo hnamv ga'naaiv oc, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor? Gorngv zien nyei mienh oix zuqc mbungh jienv gorngv-baeqc nyei mienh. Naaiv hnangv nor, mbuo zuqc faix fim. Se gorngv mbuo oix gorngv zien nyei mienh oc, gorngv zien yiem gorngv-baeqc lungh ndiev, mbuo zuqc mbungh jienv gorngv-baeqc nyei mienh. Yiem Matv^tai Sou 7 zaang 15 yiemc taux 20 yiemc, Yesu gorngv, oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv. Meih mbuo samx mangc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo. Ndiangx njimv maiv haih ziangh a'ngunc biouv, mungv longx njimv maiv haih ziangh ngongh nyorx biouv. Ndiangx longx maiv haih ziangh, ndiangx longx ziangh longx nyei biouv. Ndiangx maiv benx maiv haih ziangh longx nyei biouv. Ndiangx longx maiv haih ziangh maiv benx nyei biouv oc. Maiv benx nyei ndiangx maiv haih ziangh longx nyei biouv. Haaix diuh ndiangx ziangh biouv maiv benx, zungv zuqc goix guangc buov douz. Hnangv naaic, meih mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc zieqv duqv jaav douc waac mienh aqv. Ninh gorngv oc, meih mbuo gorngv zien nyei mienh oix zuqc mbungh jienv gorngv-baeqc nyei mienh. Mbuo haih samx duqv cuotv oc, Tin-Hungh zoux nyei fai mienv zoux nyei, gorngv zien fai gorngv-baeqc nyei, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien. Mbuo hiuv duqv zien nyei nor, mienh njaaux jaav mbuo hiuv duqv mi'aqv. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo mv hiuv duqv zien oc, haaix nyungc mienh gorngv mbuo sienx nzengc. Mbuo buatc yietc hnoi naaic mbuo haiz taux ziex nyungc nyei. Mbuo oix ginv mangc gaax mbuo sienx haaix nyungc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc ginv sienx Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac. Haiz yie gorngv oc, mbuo baamh mienh naaiv mbuo gengh mbuoqc horngh gengh hnamv zaic. Maaih deix pou-tong nyei mienh ninh zungv mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv nyei, mv baac mienh ninh mbuo gorngv nyei ninh mbuo sienx nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei waac dongh zeix lungh zeix ndau dauh Tin-Hungh, zeix nyungc-nyungc daaih dauh Tin-Hungh gorngv nyei waac mienh mv sienx, mienh mv ei, mienh mv muangx. Haiz yie gorngv nor, naaiv gengh mbuoqc horngh nyei. Gorngv zien fai gorngv-baeqc, zien fai jaav, mbuo haih samx duqv cuotv yiem ninh mbuo zoux nyei sic, mv zeiz gorngv ninh mbuo gorngv hnangv. Mbuo buatc taux yiem naaiv seix zaangc naaiv, mv zeiz gorngv kungx samx ninh mbuo gorngv nyei, mv baac samx ninh mbuo ziangh caux ninh mbuo zoux nyei sic. Naaiv jienv gorx gorngv zien yiem gorngv-baeqc lungh ndiev mienh, mbuo zuqc gorngv hnangv Tin-Hungh gorngv nor. Gorngv zien nyei mienh oix zuqc mbungh jienv gorngv-baeqc nyei mienh. Yie mv hiuv duqv gorngv haaix dauh oix caux mienh zanc-zanc gorngv-baeqc nduov ninh mbuo oc. Nduov nzunc meih, nduov nzunc meih nor, nduov nzunc i nzunc nor, mv hiuv duqv gorngv mbuo haaix oix caux. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc longc mbuo nyei nzuih gorngv zien nyei waac yungz mienh. Mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv oc. Baulo ninh mbuox taux Ko^lo^si jiu-baang, ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc gorngv waac kuh muangx nyei yungz mienh. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv, gorngv waac kuh muangx nyei yungz mienh nor. Se Sorng mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei eix leiz nor naaic, gorngv haaix nyungc kuh muangx orqc. Domh mienh gorngv waac kuh muangx gorx, gorngv waac gaam gorx, gorngv waac zieqv leiz gorx fai dongh deix naaic mv zeiz dongh naaic. Gorngv waac kuh muangx gorx yungz mienh hnangv an nzauv bun ga'naaiv maaih mueix nor, weic meih mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor dau duqv horpc dauh dauh mienh naaic nyei. Ko^lo^si Sou 4 zaang 6 naaiv, gorngv kuh muangx nyei waac se gorngv taux lingh wuonh nyei jauv, gorngv doix-diuc Ging-Sou nyei waac, longx nyei waac, zien nyei waac, hnangv an nzauv ga'naaiv maaih mueix orqc. Sienx Yesu mienh mbuo gorngv zien nyei waac benx fuqv. Gorngv zien nyei waac naaic, jienv nyei orqc, mbuo buatc taux dangv jienv mienh gorngv pa'li pa'laaix nyei waac. Dangv jienv orqc, nzauv naaic ninh laapc jienv bun orv mv huv orqc. Ninh gorngv zien nyei waac hnangv zorqv nzauv an orqc, bun mbuo laapc jienv bun mienh mv huv jiex ndaangc, bun mienh mv gorngv waac-huv jiex ndaangc, mv gorngv nyungc zeiv hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh zueiz jienv caux mv sienx Yesu mienh horpc zuqc ninh mbuo yienc ninh mbuo gorngv nyei waac. Ninh mbuo buatc gorngv, ov, m'deix mienh mv gorngv nyungc waac oc. Ninh mbuo mv gorngv waac-huv nyei mienh, mv gorngv waac-zanc nyei mienh, mv gorngv waac-waaic mienh, mv gorngv baeqc nyei mienh caux mbuo zueiz jienv ndau, ninh mbuo nyaiv mv gorngv dongh deix waac weic zuqc ninh mbuo caux mbuo zueiz jienv dongh naaic, dongh yiem Ging-Sou naaic hnangv nor. Mbuo zoux nzauv hnangv nor laapc, hnangv an nzauv bun ga'naaiv maaih mueix nor. Nzauv naaic mv haih an jienv nzauv-ndongh, oix zuqc dox cuotv daaih. Mbuo yaac zuqc faix fim mbuo gorngv nyei orqc, maaih deix ba'laqc dox nzauv nzaaih jiex ndaangc mingh orqc. Mienh gorngv dien taux wuov meih gorngv jiex ndaangc camv gorx orqc hnangv nor. Naaiv zien nyei orqc, hnangv nzauv laapc orqc, bun ga'naaiv mv huv. Mbuo zuqc gorngv zien dangv jienv mienh gorngv waac-huv. Eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux orqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv zeiz gorngv mbuo haiz mienh gorngv waac-huv mbuo zuotc jienv mienh gorngv, aengx nzamc jienv gorngv, mv zeiz orqc. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv maaih mbiuv i nyungc. Weic naaiv orqc, sienx Ging-Sou dauh Yesu naaic ganh nyungc nyei. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc loz-hnoi mbuo mienh nor gorngv liuz mv deix waac nor sienx Yesu mienh loh, maengc mv goiv yienc. Se gorngv Tin-Hungh yienc meih nyei maengc, se gorngv mbuo duqv Yesu yienc mbuo maengc, mbuo duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo nyei maengc oix zuqc goiv yienc, mv haih hnangv loz nor. Yietc hnoi yienc deix, yietc hnoi yienc deix. Kungx hiuv zien nyei mienh haih gorngv zien. Kungx hiuv duqv zien nyei mienh mv zuqc mienh gorngv-baeqc nduov. Naaiv i nyungc, hiuv duqv zien nyei mienh haih gorngv zien, hiuv duqv zien nyei mienh mv zuqc mienh gorngv-baeqc nduov. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh orqc, E^fe^so Sou 4 zaang 14 yiemc mingh taux 15 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zeiz fu'jueiv aqv. Maiv zuqc guv guaix nyei mienh njaaux jaav leiz wuov nyungc nduov meih mbuo, hnangv zuqc nziaaux buonc mingh buonc daaih, mietc mingh mietc daaih nor. Ninh mbuo longc mbienh mbeux fai longc guv guaix nyei sic nduov meih mbuo gan jaav doz-leiz. Yiem naaiv Ging-Sou coc mienh njaaux jaav nduov ninh mbuo gan orqc. Mv baac yiem naaiv seix zaangc mbuo mv daan gorngv mienh njaaux jaav nduov mbuo gan, mv baac maaih ziex nyungc mienh gorngv jaav nduov mbuo sienx dorngc. Daaux nzuonx nor ninh gorngv mbuo oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien hnangv. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, mbuo mv dungx bun mienh longc ziex nyungc guv guaix nyei, mbienh mbeux nyei, fai longc ziex nyungc waaic nyei sic njaaux nduov mbuo, gorngv nduov mbuo. Daaux nzuonx mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc longc hnamv nyei hnyouv gorngv zien leiz. Mbuo mbuox mienh taux zien leiz naaic weic zuqc mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo se daaih gorngv. Mbuo gorngv naaiv biux mengh taux hnamv nyei. Hnamv naaic mbuo mv gorngv baeqc nduov ninh mbuo oc. Mbuo ziouc ei diuh diuc jauv hlo daaih benx domh mienh hnangv Giduc nor, dongh zoux m'nqorngv wuov dauh. Sienx wuonv, sienx dingc, sienx zien Tin-Hungh nyei mienh, mv zuqc gorngv-baeqc nyei mienh nduov. Hiuv zien waac Ging-Sou nyei mienh, mv zuqc njaaux jaav nyei mienh gorngv waac daaih nduov ninh mbuo. Longc naaiv longc wuov nduov ninh mbuo, gorngv naaiv gorngv wuov nduov ninh mbuo, gorngv kuv fienx fai zien waac. Mv baac zuqc hnamv longx deix oc, mbuo gorngv nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic, meih gorngv mbuox mienh taux kuv fienx mv baac zuqc longc hnamv nyei aqv. Mv zeiz gorngv cuoqv mienh, mv zeiz gorngv doqc mienh, mv baac weic mbuo hnamv ninh mbuo daaih mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Hnangv ziex kang ziex norm dorngx oc, maaih deix mienh gorngv meih buangh zuqc mienh liuz meih gorngv mbuox ninh mbuo sienx Tin-Hungh, duqv yietc liuz nyei maengc, mv sienx Tin-Hungh, zuqc Tin-Hungh dingc jienv zuiz, zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaic meih gorngv ninh mbuo mbuoqc mv duqv niaa, meih mv hnamv ninh mbuo saah, meih gorngv daaih ninh mbuo mun hnyouv, ninh mbuo mv oix muangx. Zien sic nor naaic yie hnamv gorngv ninh mbuo se daaih mbuox zien nyei ninh mbuo, weic zuqc bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv oc, se gorngv ninh mbuo sienx Yesu mv zuqc mietc. Mv sienx Yesu, Ging-Sou gorngv ninh mbuo zungv zuqc dingc jienv zuiz. Ninh mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Hnamv nyei mienh naaic zuqc mbuox zaqc nyei ninh mbuo, mbuox zien nyei ninh mbuo. Mv zeiz gorngv dorh saah-dorngh mingh mbuox ninh mbuo. Ging-Sou heuc mbuo zoux nzauv, mv zeiz heuc mbuo zoux saah-dorngh. Nzauv naaic cuotv daaih laapc haih huv nyei sic. Saah-dorngh naaic mbuo zoux gaam daaih bun mienh duqv mueiz. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo oix ninh mbuo jiu-baang benx saah-dorngh, mbuo daaih taux naaiv maaih mueiz nyei, mv zeiz nzauv laapc baamh gen huv nyei dorngx. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv mbuox Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh, ninh hnangv naaiv gorngv, Naaiv nernh jiex nyei Ziouv ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh nyei mienh laanh caux laanh oix zuqc gorngv zien oc. Hnangv naaiv gorngv, meih mbuo oix zuqc zoux, meih mbuo oix zuqc zoux nyei se hnangv naaiv. Tin-Hungh ninh hnangv naaiv gorngv, oix zuqc laanh caux laanh gorngv zien nyei waac hnangv. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, yiem meih mbuo nyei sic dorngh oix zuqc baengh fim nyei siemv weic bun duqv baengh orn. Maiv dungx daav orqv nyei za'eix hoic meih mbuo nyei juangc laangz mienh, yaac maiv dungx a'hneiv zoux jaav zorng-zengx. Naaiv deix yietc zungv sic yie nzorng. Ziouv hnangv naaiv nor gorngv. Yiem Ging-Sou nor maaih camv nyei, mbuo mv doqc taux oc. Saa^kaa^li^yaa Sou 8 zaang 16 yiemc mingh taux 17 yiemc. Ziouv oix mbuo zoux nyei se dongh naaiv aqv. Oix mbuo zuqc laanh caux laanh gorngv zien nyei waac hnangv, mv zuqc zoux jaav zorng-zengx hoic mbuo laangz nyei mienh. Yiem mbuo deic-bung oc, mbuo mingh paaiv sic dorngx, ndaangc meih zoux zorng-zengx, ninh mbuo heuc meih mbuo jienv Ging-Sou oc. Laengz gorngv meih gorngv zien nyei nor, maaih deix mienh laengz jienv gorngv zien, ninh mbuo zungv mv gorngv zien. Mv baac yiem Saa^kaa^li^yaa Sou 8 zaang 16 mingh taux 17 yiemc, Tin-Hungh, nernh jiex nyei Tin-Hungh ninh hnangv naaiv gorngv, ninh oix mbuo zoux nyei dongh naaiv aqv, oix mbuo laanh caux laanh gorngv zien nyei waac hnangv. Tin-Hungh laengz jienv ceix fuqv bun dongh zingx nyei ziepc zuoqv gorngv zien nyei mienh. Mv gunv oc, mbuo buatc taux oc, mv gunv gorngv taux paaiv sic mienh, dunx sic mienh, fai mbuo pou-tong mienh youz ndau jiu tong nyei doic nyei jauv, mbuo zuqc gorngv zien nyei mbuox doic. Cong-Mengh Waac ninh hnangv naaiv gorngv, Cong-Mengh Waac 12 zaang 17 yiemc mingh taux 19 yiemc gorngv, haaix dauh gorngv ziepc zuoqv nyei waac, kungx gorngv duqv, gorngv zingx nyei hnangv, mv baac zoux jaav zorng-zengx mienh gorngv gorngv-baeqc nduov nyei waac. Mienh nzuih siepv gorngv waac hnangv nzuqc ndaauv baqv mienh, mv baac cong-mengh nyei mienh nyei waac haih hnangv ndie zorc mienh. Hnangv nor, ninh gorngv jienv mengh nyei i nyungc bun mbuo mangc taux. Cong-mengh waac naaic hnangv nor daaih beiv bun mbuo mangc taux mbuo ziepc zuoqv gorngv nyei waac, mbuo gorngv zingx nyei jauv, gorngv zaqc nyei jauv nor oc, hnangv nor tengx duqv mienh, gorngv-baeqc hoic zuqc mienh. Se gorngv mbuo siepv-siepv nyei, mbuo mv hnamv longx, mbuo zungv mv hiuv duqv mienh gorngv naaic zien fai jaav. Hnangv nor, mbuo gorngv daaih nor hnangv nzuqc nzopv zuqc mienh nor. Mv baac se gorngv mbuo gorngv duqv longx nor, hnangv ndie zorc mienh nor. Mv gunv yiem paaiv sic dorngx fai yiem haaix nyungc dorngx, yiem jiu-baang, yiem biauv, yiem i hmuangv nyei jauv, gorngv zien naaic ceix baengh fim nyei sic. Hnamv longx nyei gorngv zien nyei jauv naaic benx ndie zorc mienh. Mbuo duqv jiex nyei oc. Mbuo buangh zuqc domh heiv sic yiem mbuo maengc. Maaih ziex nyungc kuonx gorngv mbuo nyei hnyouv. Mbuo caux mbuo haaix nziaauc doic fai caux haaix dauh doic mbuo hiuv duqv nyei fai oc, caux ninh mbuo gorngv waac. Ninh mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac daaih orn mbuo hnyouv. Mbuo caux ninh mbuo gorngv liuz waac, mbuo haiz hnyouv longx nzengc, sic maiv yienc, mbuo daaih maaih sic nyei, mv baac mbuo hnyouv haiz longx mi'aqv. Mbuo haiz hnangv nor oc. Mv baac fih hnangv nyei, mbuo buangh zuqc domh heiv sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo caux mv laanh mienh gorngv waac, ninh mbuo gorngv daaih aengx jaa deix, bun mbuo aengx jaa hoic deix. Gorngv baac liuz mbuo aengx mbuo nyei sic aengx jaa hniev i gouv. Mv daan gorngv mbuo nyei sic mv yienc hnangv, ih zanc ninh mbuo gorngv daaih bun mbuo nyei hnyouv aengx faanh fei lunc nzengc mi'aqv. Tin-Hungh nyei waac naaic zien yietc liuz yiem. Gorngv Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem. Gorngv-baeqc nor mv gunv oc, mienh jangx duqv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mienh gorngv zien nyei waac yietc liuz yiem, mv baac mienh gorngv-baeqc nyei waac se nduqc dangh hnangv. Cong-Mengh Waac 12 zaang 19 yiemc. Gorngv-baeqc mv gunv gorngv mienh jangx duqv nyei, maaih deix gorngv, O, dauh mienh gorngv-baeqc nduov yie hnangv haaix nor oc. Mv baac gorngv liuz nduqc dangh hnangv naaic, mv maaih jaax-zinh, mv maaih hieh soux nyei. Mv baac se gorngv meih gorngv zien nyei mbuox ninh mbuo nor oc, yietc liuz yiem. Se gorngv haaix dauh mienh mbuox kuv fienx mbuo liuz mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, mbuo yietc liuz jangx jienv nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaic, zien sienx Yesu nyei mienh oix zuqc ginv bun zien leiz yiem ninh mbuo nzuih cuotv oc. Naaiv gengh jienv gorngv nyei, zien sienx Yesu nyei mienh oix zuqc ginv bun zien leiz yiem ninh mbuo nzuih cuotv, weic zuqc haaix nyungc zaangh buangv ninh mbuo nyei hnyouv nzuih gorngv wuov nyungc. Cong-Mengh Waac 8 zaang 6 yiemc mingh taux 7 yiemc gorngv, Mangc maah! Muangx maah! Yie oix gorngv longx haic nyei waac. Haaix nyungc horpc nyei oix yiem yie nyei nzuih cuotv, weic zuqc yie nyei nzuih oix gorngv zien leiz. Yie nyei nzuih meix gamh nziev haic orqv nyei jauv. Cong-Mengh Waac 8 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc. Gorngv zien yiem gorngv-baeqc lungh ndiev se benx gorqv-zeic maengc ginv oc. Se gorngv mbuo oix gorngv zien nyei yiem gorngv-baeqc nyei lungh ndiev naaic benx mbuo nyei gorqv-zeic nyei maengc, benx mbuo nyei gorqv-zeic maengc ginv. Mbuo zuqc ginv nyei hnangv nor. Yiem mbuo maengc naaic mbuo zuqc ginv oc, yie gorngv zien fai mv gorngv zien, gorngv zien fai gorngv jaav, gorngv huaangv gorngv baeqc fai gorngv zien naaic mbuo ganh zuqc ginv. Maaih cong-mengh nyei mienh naaic oix zuqc gorngv longx, gorngv horpc, gorngv zien nyei waac hnangv yiemc Ging-Sou gorngv nor. Yie oix gorngv longx nyei waac ninh ginv. Haaix nyungc horpc nyei, yie oix bun nyei nzuih cuotv horpc nyei oc, longx nyei horpc nyei ninh ginv. Weic zuqc yie nyei nzuih oix gorngv zien leiz. Ninh ginv oc, ninh gorngv ninh nyei maengc ninh ginv gorngv zien leiz yiem ninh nzuih. Yie nyei nzuih meix gamh nziev orqv sic ninh ginv oc. O, deix naaic zungv faaux duqv mbuo gorngv oc. Mv faaux duqv mbuo nzamc oc. Mv faaux duqv mbuo m'normh haiz oc. Naaic gengh mv benx gamh nziev haic nyei sic, orqv haic nyei sic, waaic haic nyei sic. Mv zeiz gorngv benx mbuo douc nyei jauv, benx mbuo gorngv nyei. Mbuo buatc nyei hnangv, zien sienx Yesu mienh caux zinh ndaangc mbuo gorngv laaic duqv ndaam mengh, mbuo gorngv, o, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu oc, mv ganh nyungc nyei. Mbuo mangc Ging-Sou njaaux naaic ganh nyungc gorx, weic zuqc Tin-Hungh yienc meih nyei maengc naaic, meih benx goiv yienc nyei maengc. Gorngv zien yiem gorngv-baeqc nyei lungh ndiev, gorngv zien, gorngv zien naaic haih zuqc mienh nzorng aac. Meih gorngv zien naaic haih zuqc gorngv-baeqc mienh nzorng meih. Mbuo laaic duqv naaic siang nyei, mv siang lorqc. Se gorngv meih mbuo gorngv zien nyei yiem gorngv-baeqc lungh ndiev, gorngv zien nyei mienh zuqc gorngv-baeqc mienh nzorng, weic zuqc yiem Baulo ziangh hoc Baulo ganh gorngv, laaix yie gorngv zien leiz mbuox meih mbuo. Baulo gorngv mbuox deix mienh, laaix yie gorngv zien leiz mbuox mbuo, ih zanc yie benx meih mbuo nyei win-wangv fai? Zorqv mbuo doqc Gaa^laa^tie Sou 4 zaang 16 yiemc. Mv dungx laaic duqv gorngv oc, laanh laanh mienh a'hneiv meih gorngv zien leiz jauv. O, meih gorngv zien leiz naaic mienh a'hneiv muangx nyei, mv dungx laaic duqv naaic. Yesu ganh gorngv mienh zungv muangx. Ninh maaic Yesu hnangv maaic bou nor, 30 norm nyaanh naaic, bou oc, maaic bou nyei jaax-zinh. Weic naaiv hnangv nor ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, gorngv zien yiem gorngv-baeqc nyei lungh ndiev nyei jaax-zinh gengh hniev haic. Gorngv zien yiem gorngv-baeqc lungh ndiev gengh jaax-zinh gengh hniev haic. Gorngv zien nzunc baav naaic mbuo hiuv duqv zoux hnyouv nyei, ndongc haaix hniev nyei. Zorqv mbuo gorngv zien, gorngv zien nyei mienh nzunc baav meih mbuo haih ndortv hmuangv doic. Mbuo gorngv zien mbuox mbuo, mbuo hmuangv doic zipv mv duqv maaih deix naaic hnangv nor. Maaih deix naaic mbuo gorngv zien nyei mienh mbuo ndortv mbuo haih nziaauc doic. Mbuo gorngv zien mbuox ninh mbuo, mbuo ndortv mbuo haih nziaauc doic. Maaih deix baav mbuo gorngv zien oc, mbuo ndortv mbuo gong. Maaih deix mbuo gorngv zien oc, mbuo ndortv mbuo zinh nyaanh. Dorh jiu-baang mienh camv nyei oc, dorh ninh mbuo gorngv zien, ei jienv Ging-Sou gorngv zien oc, haih ndortv jiu-baang mienh, weic zuqc maaih mienh mv oix muangx zien leiz. Ninh mbuo oix heuc ninh mbuo normh mingh muangx mienh, gorngv dongh ninh mbuo normh oix muangx nyei, zoux bun norm kuotv sietv nyei sic. Gorngv dongh Ziouv oix mienh hiuv nyei, gauh jienv jiex dongh mienh oix muangx nyei. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo jangx jienv naaic, mbuo gorngv dongh Ziouv oix mienh hiuv nyei, gauh jienv jiex dongh mienh oix muangx nyei. Maaih camv nyei mbuo oix gorngv dongh mienh oix muangx nyei, waac-huv, gorngv-baeqc jauv, henh mbienx waac, mienh oix muangx taux naaic. Mv baac mbuo sienx Ziouv mienh mbuo zuqc gorngv zien leiz. Mienh mv oix muangx oc. Mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh muoz-doic, mbuo gorngv zien leiz ninh fungc oix muangx. Zien sienx Yesu mienh oix zuqc jangx jienv Ziouv nyei waac. Yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 160 gorngv, meih nyei waac nzutv zunv gorngv se zien leiz. Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, meih nyei waac nzutv zunv gorngv se zien leiz. Meih nyei yietc zungv gong-fim nyei leiz yietc liuz yiem. Singx Nzung Sou 119 zaang 160 yiemc. Nzutv zunv nzengc Ging-Sou nyei waac benx zien leiz. Kungx Ziouv gorngv zien sic. I^saa^yaa Sou 45 zaang 19 yiemc gorngv, lungh ndiev mienh gorngv-baeqc nzengc, kungx Ziouv gorngv zien sic. I^saa^yaa ninh hnangv nor gorngv oc. Zorqv mbuo hiuv duqv mbuo ganh, mbuo hiuv duqv zeiz nyei. Mouz laanh gorngv-baeqc nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gorngv ninh mv maaih zuiz, wuov dauh gorngv-baeqc hnangv, zien leiz mv zeiz yiem ninh naaic. Gorngv ei Ziouv nyei waac, gorngv ei zien leiz, mbuo zuqc hiuv duqv zien cingx daaih haih gorngv zien. Gorngv-baeqc nyei jaax-zinh gengh hniev haic orqc. Mv doix-dekc taux, hnangv yie gorngv nor, mbuo mv doix-dekc taux gorngv-baeqc nyei jauv nyei jaax-zinh yaac gengh hniev. Mv daaih gorngv gorngv-baeqc jaax-zinh hniev hnangv, mbuo mv doix-dekc taux mienh gorngv gorngv-baeqc jauv yaac gengh hniev haic. Gorngv-baeqc nyei mienh mbuo doix-dekc Tin-Hungh. Gorngv-baeqc nyei mienh zaih dangh nziouv zanc orqc, sienx ninh mbuo ganh nyei waac, gorngv gorx ganh zungv mv hiuv duqv zien fai mv zien mi'aqv. Mbuo hnoi-hnoi orqc, mbuo hnoi-hnoi haiz mienh gorngv waac, mbuo haih zieqv duqv gorngv-baeqc fai gorngv zien, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz. Loz-hnoi mienh gorngv orqc, hnangv gorngv nor, zien waac mbuox mienh, mienh mv nangc oix muangx. Jaav waac mbuox mienh, mienh muangx mv gaux. Mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh mbuo hnangv nor. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, mbuo benx siang-zeix daaih nyei. Ih jaax mbuo buatc mienh camv nyei, ninh mbuo mv oix muangx zien leiz, ninh mbuo oix muangx mienh gorngv-baeqc nduov nyei jauv, ninh mbuo yaac douc gorngv-baeqc nyei jauv, weic ninh mbuo mv gaengh sienx oc. Ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh. Hnangv gorngv nor, liuz ninh mbuo muangx mienh nduov ninh mbuo, muangx mienv nduov ninh mbuo. Hnangv gorngv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo duqv Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc, duqv Tin-Hungh bun mbuo siang-yungz jiex daaih. Loz-maengc mbuo hnangv nor lorqc, mv baac siang-maengc mbuo mv hnangv nor. Mbuo zoux zoqc jienv njiec, zoqc jienv njiec. Haaix zanc mbuo maaih qangx gorngv waac, mbuo naaic gaax mbuo ganh, naaiv zien nyei fai? Naaiv horpc zuqc gorngv nyei fai? Naaiv taaih Tin-Hungh nyei fai? Mbuo horpc zuqc hnangv nor naaic taux nyei. Mbuo gorngv nyei joux joux waac, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, bun mbuo haih longc mbuo nyei nzuih fai longc mbuo nyei mbietc, haih gorngv-baeqc, fai haih gorngv zien nyei ceng Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo daaih dongh sung nzuih, mbuo fungc haih gorngv-baeqc liuz haih gorngv ceng Tin-Hungh? Mbuo fungc haih gorngv zioux mienh liuz gorngv ceng Tin-Hungh? Daaih dongh sung nzuih naaic, oix zuqc longc yiem seix zaangc, oix zuqc, ninh gorngv mbuo oix duqv longx yiem naaiv seix zaangc, oix zuqc gunv jienv mbuo nyei nzuih, gunv jienv mbuo mbietc oc. Da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc. Haaix dauh oix yiem seix zaangc duqv orn-lorqc, duqv baengh orn, duqv longx, yaac oix zuqc, oix duqv longx nyei hnoi, wuov dauh oix zuqc gunv jienv ninh mbietc, gunv jienv ninh nzuih, mv dungx gorngv waac-doqc. Yaac gunv jienv ganh nzuih, mv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Mv gunv nzuih nyei mienh oc, mv haih maaih orn-lorqc, mv haih gorngv hoic mienh, hoic mienh, hoic mienh, gorngv nduov, gorngv nduov, mv zunc taux mbuo mv zeiz oc. Meih gorngv duqv nduov yietc nzunc mienh, gorngv camv nzunc deix nor meih piatv mi'aqv oc. Gorngv-baeqc naaic hnangv nor, gorngv-baeqc naaic mv nzunc meih gorngv liuz meih mv jangx longx nor, dieh nzunc meih gorngv pioux mv dien mi'aqv, dieh nzunc meih gorngv pioux mv dien mi'aqv. Ninh zaih dangh ziouv zanc meih gorngv mbuox camv dauh deix mienh zieqv duqv naaic meih gorngv mv doix mi'aqv. Mv baac meih gorngv zien nor nzunc nzunc gorngv fih hnangv nyei, liuz mv zuqc nzauh taux, mv zuqc jangx taux. Mbietc hnangv yie gorngv nor, mbietc naaic gengh faix nyei, yietc nyungc mau nyei oc. Mv baac gengh haih gorngv ziex nyungc waaic sic, cuoqv ziex nyungc sic. Yaagorpc ninh hnangv naaiv gorngv, zorqv mbuo doqc Yaagorpc buonv sou ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo zuqc gunv jienv mbuo mbietc. Hnangv nor gorngv ninh gorngv, mbuo buatc mangc hnangv saeng-kuv, mbuo zorqv hlang kouv daaih fapv jienv maaz nyei nzuih gunv jienv maaz, mbuo zuqc gunv jienv mbuo nzuih. Ninh gorngv hnangv nzangv nor, zuqc longc nzangv-mbietc gunv jienv nzangv. Nzangv-mbietc faix gorngv mv baac gunv duqv nzangv, mbuo zuqc hnangv nor longc jienv nzangv-mbietc gunv jienv nzangv. Ninh gorngv, o, hnangv douz nor, mbuo nyei mbietc hnangv douz nor, mangc gaax douz mv dien, douz hnangv zieqc nzengc ziangh norm laangz nyei, zieqc norm ziangh norm lomc nyei. Mbuo zuqc gunv jienv deix douz. Douz naaic mbuo gunv jienv nor tengx mbuo zouv hnaangx, mv gunv nor zieqc nzengc mbuo nyei laangz mingh. Hnangv nor mbuo zuqc gunv jienv, mbuo zuqc gunv mbuo mbietc hnangv nor. Ninh gorngv, o, mbuo zuqc gunv jienv mbuo mbietc hnangv gunv saeng-kuv hieh zoih haaix nyungc mbuo gunv duqv njiec nyei, mbuo nyei mbietc naaic duqv gunv haic. Ninh gorngv mbuo nyei mbietc naaic, mbuo buatc wuom mbuo hiuv duqv nyei, maaih nyungc wuom nor yiem ndau wuom-zingv naaic ganh nyungc, maaih nyungc wuom mbuo hopv duqv nyei, maaih nyungc wuom yiem koiv wuom nzaaih haic, naaic mv haih juangc dorngx cuotv. Mbuo nyei nzuih naaic mv haih juangc sung nzuih gorngv cuotv daaih ceng Tin-Hungh fai zioux mienh, mv haih. Zorngv mbuo zaah taux gorngv-baeqc nyei mienh, zaah taux gorngv-baeqc mienh, mbuo gorngv mbuo hiuv duqv nyei, zaah taux gorngv-baeqc, maaih mienh yiem naaiv seix zaangc ninh mbuo zoux nyei gong naaic zaah taux gorngv-baeqc nyei mienh nor. Zaah taux gorngv-baeqc nyei mienh, mbuo gorngv fu'jueiv naaic 2 hnyangx, fu'jueiv naaic cuotv seix daaih duqv 2 hnyangx jiez gorn gorngv-baeqc aqv. Jiez gorn ninh mbuo hnamv cuotv daaih ninh mbuo haih gorngv-baeqc nduov. Bun mbuo buatc cing gorngv zuiz nyei fiem-fingx, zuiz ziouc setv. Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, mouz laanh mienh maaih zuiz, mbuo mv zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv gorngv gorngv-baeqc, ninh mbuo ganh gorngv-baeqc. 2 hnyangx, ninh gorngv 2 hnyangx ninh mbuo ganh haih hnamv duqv tong daaih gorngv-baeqc nduov meih aqv. Haaix dauh muoqv ga'naaiv kungx, mv zeiz yie oc. Maiv ganh dauh dauh yie, haaix dauh muoqv kungx mv zeiz yie lorqc, ninh ganh kungx mi'aqv. Fu'jueiv faix ninh haih gorngv-baeqc, ninh mbuo hnamv cuotv hnangv nor gorngv-baeqc aqv. Se gorngv mbuo mangc mbuo nyei nzuih, yie jangx zuqc yie zanc mingh ndie-sai biauv oc. Yie jangx zuqc maaih dauh mienh nor, ninh mingh ndie-sai, ninh gorngv, o, ninh gengh la'kuqv mv nzaaux nyaah, mingh ndie-sai biauv liuz nyaiv gorx haiz mbietc mv oix haiz cuotv ndaauv oc. Doix jienv ninh nyanc liuz la'anx hnaangx liuz mv nzaaux nyaah, mingh taux ndie-sai heuc ninh haiz mbietc cuotv daaih bun ninh mangc nor, haiz daaih ga'naaiv fapv buangv nzengc nyaah, zanc ninh zoux nyaiv gorx. Mangc mbuo nyei nzuih, mangc mbuo nyei mbietc oc. Ndie-sai heuc mbuo haiz mbuo mbietc daaih, mangc gaax wangc siangx, wangc siangx, mangc gaax meih ziux meih jaang, ziux meih mbietc la'haaix, meih butv baengc fai mv butv baengc. Mbuo sienx Yesu mienh mv baac hnangv nor, mbuo mangc gaax mbuo nyei nzuih, mangc gaax mbuo nyei mbietc gorngv cuotv nyei waac liuz, mangc gaax mbuo butv lingh wuonh nyei baengc fai mv butv lingh wuonh nyei baengc. M'dauh mienh naaic ninh butv lingh wuonh baengc weic zuqc nzunc nzunc haaix nyungc yiem hnyouv cuotv daaih benx gorngv-baeqc nyei waac, benx huangv nyei waac, benx waac-huv, benx jaav nyei jauv, ziex nyungc. Naaic mbuo buatc taux ninh nyei hnyouv maaih lingh wuonh nyei baengc. Haaix nyungc zaangh buangv yiem hnyouv, nzuih gorngv cuotv haaix nyungc. Hnangv nor nor mbuo mangc gaax, mbuo kauv gaax mbuo ganh, mbuo ganh, Mbuo gorngv nyei waac zien fai gorngv-baeqc? Mbuo gorngv cuotv hnangv nor, mbuo kauv mangc gaax, mbuo gorngv nyei waac zien fai gorngv-baeqc? Mbuo gorngv nyei waac naaic taaih Ziouv fai mv taaih Ziouv? Mbuo hnamv taux oc. Mbuo gorngv naaic hnangv gorngv mbuo zuangv Tin-Hungh fai mv zuangv Tin-Hungh? Mbuo gorngv nyei waac naaic ceix mienh fai caeqv mienh? Mbuo gorngv nyei waac naaic yungz mienh fai doqc mienh? Mbuo gorngv nyei waac bun haiz nyei mienh duqv bouh faaux fai duqv caaiv njiec? Mbuo maaih jiex doic lorqc, yie maaih deix doic hnangv nor, caux ninh mbuo gorngv liuz waac, ninh mbuo haiz maaih njien-youh gorngv. Mv gunv mbuo gorngv taux haaix nyungc baac, caux ninh mbuo gorngv liuz waac haiz maaih njien-youh orn-lorqc, weic zuqc ninh mbuo haaix nyungc baac ninh mbuo buatc taux cuotv daaih naaic, buatc tong taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buangh zuqc sic ndongc haaix kouv mv baac muangx ninh mbuo gorngv liuz waac nor, mbuo haiz maaih orn-lorqc nyei, weic zuqc ninh mbuo mangc tong taux Tin-Hungh nyei waac hnangv nyungc zeiv oc, butv baengc haih daic nyei. Mv baac caux ninh mbuo gorngv waac, ninh mbuo gorngv, O, mbuox ninh mbuo mv zuqc nzauh, yiem naaiv baamh gen daaih maaih ziex nyungc baengc. Mbuo yietc liuz nyei dorngx yiem tin-dorngh. Mbuo mv daic, mbuo daaih mv haih duqv mingh tin-dorngh. Mbuo daic, mbuo cingx duqv mingh tin-dorngh. Hnangv nor nor mbuo mbenc jienv mbuo maengc mingh tin-dorngh. Yiem naaiv cangx baav hnangv, yiem tin-dorngh mv zuqc mun, mv zuqc ngorc, mv zuqc kouv, mingh wuov njien-youh jiex. Mbuo taux wuov nor mbuo zungv hnamv nzuonx gorngv, Aa, zoux haaix nyungc yie mv daaih nziouv deix taux naaiv tin-dorngh? Hnangv zinh ndaangc mbuo taux Meiv-Guoqv deic-bung nor, zoux haaix nyungc daaih ndongc naaiv zaih taux Meiv-Guoqv deic-bung, taux daaih njien-youh nduov njien-youh, mv baac zuqc oix yiem wuov diev kouv nyei dorngx. Mbuo hnangv nor hnamv oc. Weic naaiv mbuo jangx jienv, mbuo gorngv nyei joux joux waac mbuo zuqc ndaam-dorng. Hnangv nor mbuo gauh fatv faix fim. Sienx Yesu mienh gorngv Tin-Hungh gorngv nyei waac, gorngv zien nyei yiem gorngv-baeqc nyei lungh ndiev. Naaiv mbuo nyei mouz deic, dongh mbuo sienx daaih Tin-Hungh, mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu naaic hnangv nor oc. Tin-Hungh oix zuqc hnangv nor yienc mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Yiem gorngv-baeqc nyei lungh ndiev, yie mbuo zuqc mienv nduov yie mbuo, hnangv zinh ndaangc mienv nduov Aa^ndam caux Haawaa nor. Mienv yiem gorn daaih gorngv-baeqc, zoux gorngv-baeqc nyei die. Mienv nduov yie mbuo, mienv longc mienh nduov yie mbuo, longc ziex nzangh, ziex setv, ziex nyungc, dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh. Maaih deix hiuv duqv Ziouv mienh ninh mbuo zungv mv faix fim, zuotc jienv gorngv, Zaangc Diex, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeih daaih. Loz-maengc nyei ziangh hoc yie mbuo daaih gorngv-baeqc, yie mbuo daaih gorngv waac-huv, yie mbuo daaih gorngv huangv, gorngv jaav, gorngv pien, gorngv pienx. Mv baac yie mbuo duqv sienx Ziouv daaih, duqv siang-ziangh maengc yiem Ziouv. Tov Singx Lingh longc Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo, longc Ziouv nyei waac hnangv gingx nor aengv mangc taux yie mbuo ganh nyei maengc, bun yie mbuo kauv yie mbuo ganh nyei maengc. Yie mbuo zien-zien sienx Ziouv nyei mienh, mangc gaax yie mbuo nyei nzuih gorngv nyei, mangc gaax doix-diuc yie mbuo nyei hnyouv nyei fai. Se gorngv yie mbuo nyei hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, yie mbuo nzuih gorngv cuotv nyungc. Hnangv naaic, se gorngv yie mbuo maaih Singx Lingh gunv yie mbuo nyei hnyouv nyei, yie mbuo nzuih gorngv cuotv nyei, horpc zuqc mv daan gorngv haih yungz, bun haiz nyei mienh haih yungz taux ninh mbuo, mv baac bun Ziouv nyei mbuo haih duqv njang-laangc weic zuqc ninh mbuo haiz taux. Zaangc Diex, gengh laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo yietc hnoi gengh gorngv waac camv gorx, Zaangc Diex. Ziouv Yesu aac, yie baamz zuiz dorngc meih, kungx zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei Ziouv, meih za'gengh dingc zuiz. Tov Ziouv hnyouv ndaauv maiv dungx gaengh mienh. Tov Ziouv sortv guangc nzengc yie nyei zuiz, fiou nzengc yie nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh yie domh zuiz-mienh, zoux hnyouv ndaauv bun jangx duqv goiv hnyouv, nzuonx daaih sienx Ziouv duqv siang-ziangh maengc. Yiem Ziouv Yesu Giduc zoux maaih cing-nzengc, daaih wuov deix mienh, maiv dungx ceng ganh zoux nyei orqv sic, zoux zuiz nyei mienh maiv dungx ki Tin-Hungh, maiv dungx mangc piex Ziouv nyei zien leiz. Zoux orqv sic gorngv benx kuv nyei sic, kuv sic benx orqv sic. Gorngv hmuangx benx njang, gorngv njang benx hmuangx. Tiuv im benx gaamh, tiuv gaamh benx im. Naaiv nyungc zoux orqv zoux zuiz nyei mienh, gengh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Yie cuotv seix daaih, yie benx domh zuiz-mienh. Yie zieqv duqv yie ganh zoux nyei zuiz. Yie zoux nyei zuiz dorng cing-nzengc nyei Ziouv. Yie nyiemv guangc yie zoux nyei orqv sic. Tov Ziouv korv-lienh guangc zuiz bun yie, Ziouv se ziepc zuoqv nyei. Giduc guangc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Ninh nyei ziangh fiou mbuo cing-nzengc daaih, laengz zingh Tin-Hungh korv-lienh zuiz-mienh, korv-lienh yie dongh zuiz-mienh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh